Oririri, alaba santo. Moro bom dia, rumannan. Aleluya. Gloria na Dios. No tin dolor cu Hesus. Aleluya. No por sinti. Moro bon dia, rumannan. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Nos ta, o Señor, Cu zelo pa nos por scucha bo voz, Cu gozo den nos curazon nos ta baila bo dilanti. Nos ta bini dilanti bo altar, Manera nos ta, o Señor. Cu zelo pa nos por scucha bo voz, Cu gozo den nos curazon nos ta baila bo dilanti. Nos ta alsa, adora bo. Nos ke biba den bo cas, Señor. Si zonido Jubilo, jubilo, yena bo trono cu nos adoracion. Ta alsa, adora bo. Dilanti bo altar. Nos ta baila, Nos ta canta. nos ta canta. Aleluya. Nos ta bini dilanti bo altar. Manera nos ta, o Señor. Cu zelo pa nos por scucha bo voz. Cu gozo den nos curazon, nos ta baila bo dilanti. Nos ta bini dilanti bo altar. Manera nos ta, nos ta, o Señor. Cu zelo pa nos scucha Pa nos por scucha bo voz. Gozo den nos curazon, nos ta baila bo dilanti. Nos ta alsa y adora bo. Nos ke biba den bo cas, Señor. Si zonido di jubilo, jubilo, yena bo trono cu nos adoracion. Nos ta alsa, adora bo, adora bo. Dilanti bo altar. Nos ta baila y canta, nos ta canta. Aleluya. Gloria na Dios. Moro moro bon dia, mi ruman stima. Wendel, Dios bendiciona bo Wendel today. Sint Maarten ta on on aki ruman. Gloria na Dios. Aleluya. Si, Señor. Sint Maarten ta on on. Aleluya. Nos tin ruman Johnny Martina. Imelda Sofia tambe di Corsou. Seri Peter Maibel Ertenal. Nos tin Wendel today di Sint Maarten. Sende, sende. Gloria na Dios. Bendiciona nos tur ta den mente. Aleluya. Gloria na Dios. Saludos di Sint Maarten aki ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Si, Señor. Tremendo Dios ta den mente aki. Aleluya. Tremendo. Tremendo Dios ta den aleluya, aleluya. Laat me stellen op een paar cosas que nos bai den oración be directo man. Gloria na Dios. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios, tremendo bo ta e mente aki, oh Dios di gloria, aleluya. Santu bo ta, Señor, Tata, danki, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios, Tata, bendiciona bo ta, Señor. Bendiciona bo ta, Tata, e mente aki, Señor, oh Dios, Tata, bo voluntad completo. Tata, e seis, seis di mart. Djabièrnè 2026 Señor o Dios nos tur a lanta bini p'e Tata aleluya ban grita aleluya ban kuminsá nos dia e djabièrnè ki aleluya aleluya gloria na Dios si Señor aleluya gloria na Dios. Aleluya. A kuminsá ku nos dia tremendo bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Laga nos kuminsá ku un un ala un adorashon tremendo, pasobra e gloria ta di Dios. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, sí, Señor. Mm. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa den mente aki. Danki Tata, oh Dios, e djabièrnè ki ta un djabièrnè tremendo, un djabièrnè bendishoná. Un djabièrnè, Señor, oh Dios, Tata, ku abo a hasi tur kos, oh Dios, Tata, ku nos a perseverá, oh Dios, den henter e henter e siman ki, oh Dios, ku nos yega awe den e dia ku abo ta ke, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Tata, pa den mente aki. E mente ki ta tremendo, Señor, oh Dios. E mente ki, Señor, oh Dios, nos ta yama bo danki pa bo Spiritu Santu. Danki pa bo Spiritu Santu ku a guia nos, Señor, oh Dios, ku nos por a bini huntu, Tata, den unidat i un akuerdo pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo. Tata, nos por ta ki parti mundu ku ta. Nos por ta na Sint Maarten, nos por ta na Kòrsou, nos por ta na Aruba, na Boneiru, tur parti di Hulanda. Pero bo a siña nos kaba, Señor, o Dios, di bini huntu. Bo a siña nos di bini huntu, Señor, o Dios, den unidat di un akuerdo, pa kuminsá e dia den bo presensia, pa kuminsá e dia, Señor, o Dios, huntu komo rumannan, Señor, o Dios, komo bo yunan, Señor, o Dios. I Tata pa ta un kulpa ku nos tur a nos nos tur a nos mes disponibel, o Dios, pa bo boluntat kontinuá, pa bo boluntat kontinuá dor di nos, o Dios, o Dios, den bida di kada un nos ser kerinan, den bida di nos yunan, Tata, den bida di nos nietunan, Señor, o Dios, nos ta disponibel den mente aki, o Dios di gloria, ministra. Ministrá den mi hinte ki Tata, oh Dios, Tata, tremendo bo ta. Oh Dios, aleluya. Tata mi hinte ki ta un mente glorioso. Un mente, Señor, oh Dios, ku nos ta tin nos siman kompletamente tur mente den bo presensia. I nos ta yega den e djabièrnè, un djabièrnè glorioso, un djabièrnè, Señor, oh Dios, Tata, ku nos ta bai drenta un wikènt tremendo, un wikènt yen yen di poder. Un weekend bien yen di gloria, Tata Santo, aleluya, aleluya, Señor, oh Dios. Tata, ministra, Señor. Ministra den mente que, Señor, oh Dios, camino mande no por yega, Tata, danki, Tata, pa mi vida. Danki, oh Dios, pa mi vida. Danki pa vida di mi kasá. Danki pa vida di mi yunan. Danki pa e ministerio, ministerio mi ta bendishoná. Lokual ku abo kuminsá, Señor nos Dios, kaminda mande no por a yega. Aleluya! Tata, bo ta e Dios di poder. Abo ta Dios di tur gloria, abo ta Dios tremendo, aleluya. Tata ministra den mente ki Señor. Ministra, Señor, oh Dios, kaminda bo poder ta grandi. Kaminda man den nun por yega, bo si a yega den mente ki, oh Dios di gloria, aleluya. Tata Santu, nos ta bini ku nos man wendel today, aleluya. Rumannan, e peloton spiritual ki di tur mehinta. Nos tur awor ki ta bai te na Sint Maarten, oh Dios, seka nos ruman Wendel today. Aleluya, gloria na Dios, Wendel bendiciona bo ta. Guia dor e Spiritu Santu ki den e ora marduga na Corsou aki. Pero bo sa, bo sa cu ta Dios ta tur cos. Bo sa cu ta Dios ta e cabes. Bo sa cu ta Dios ta e Dios Todopoderoso. Bo sa cu ta Dios a cuminsa algo den bo bida. Bo sa cu ta Dios ta tur cos, cu ta Dios ta doño di bo bida, doño di bo yunan, doño di di bo caser kerí, doño di bo trabao, doño di tur cos. Wendell. Tremendo, tremendo, Dios cu bo tende Dios su stem y bini hunto cu nos Tata pa engrandece Dios su nomber, pa na Dios tur honor y gloria pasobra bo pan di cada dia ta e mente aki, e mente den presencia di Dios Wendel den e mente aki, aleluya. Rumannan, Wendel hunto cu nos dilanti e trono cu trono di Dios, laga nos tur grita na Dios, Tata, Danki Señor o Dios pa nos ruman Wendel today na Sint Maarten. Danki Tata o Dios pa bida su ser kerinan, su yunan Señor o Dios, su trabou Señor o Dios. Danki Tata o Dios pa bo boluntad Señor o Dios, ta boluntad nuye. Danki pa sabiduria. Danki pa konosementu ku bo lo dun'e. Danki pa tur kos nobo ku el a bin konosé. Danki, o Dios, p'e djabièrnè ki, o Dios, Tata, ta bo boluntat kompletu. Danki, o Dios, e wikènt kila den ta un wikènt tremendo, un wikènt tremendo anto poderoso. Un wikènt, Señor, o Dios, ku abo lo bai su dilanti, o Dios, guia su kaminda pa i mustr'é. Mustr'é, Señor, o Dios, tur kos, Tata, den Government Building. Den Government Building, Elledge Road, o Dios, Tata, den Dutch Quarter, o Tata, Madame State, den Beck Street, o Dios, Tata, ora e bini, Tata, dor di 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 Colbay, subi pa banda Gay Hill, o Dios, Tata, pas di Bush Road, pa Bush Road, pa bai Government Building, ey den e gloria ta. Tata, o Dios, ken ku ken ku nos ruman Wendell ku ta e papia kuné, o Dios, lo risibi un toke speshal. Ken ku e papia kuné, o Dios Tata, lo haña un palabra di enkurashamentu. Den e mente ki, o Dios Tata, nos ta kema bo danki pa e gloria di bo ku ta manifestá riba semana den e mente aki dor di nos ruman. Aleluya! Den e nòmber di Cristo Hesus, bendishoná bo ta, Señor, o Dios Tata, den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Ministrá, Señor, o Dios. Ministra, oh Dios, ke weekend ki lo tene bendiciona cu bo poder lo ministra completo den su bida, aleluya. Tata tambe nos ta bin, oh Dios, un siman ben, un weekend bendiciona pa bo cas y bo bida, bo trabao y tur bo ser kerinan, Wendel. Oh, nos ta bin cu nos ruman Steven Ansano den mente ki. Steven, Steven Ansano den mente ki, Tata di Heerlen, aleluya. Gloria na Dios, Tata, mente ki tu mente glorioso. Momento poderoso, momento Señor oh Dios, kami nos tur a bini huntu Señor oh Dios, anto Steven tambe, Steven tambe huntu ku nos den Helena i huntu ku su famianan kompleto Señor oh Dios, kami ta bo gloria, kami ta bo poder a ministra, bo Spiritu Santo a guiele di bini huntu ku nos tur mainta, pasobra e sa ku ta su pan di kada dia, e sa ku ta bo ta ministra, e sa ku ta bo ta manifesta, e sa ku ta e pastor di kas oh Dios, i dor di dje, dor di dje bo ta ministra. Sa den tur ku ta rònt dje den bida di su kasá, den bida di su yunan, i tur ku ta rònt dje den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Steven ta den e mente ki Tata, o Dios di gloria, ku el a bini pa su pan di kada dia, i pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, pa bo poder manifestá i ministrá den su bida. O Dios, danki Señor. Danki Tata pa den mente ki Steven ku nos dilanti e trono di Dios, anto nos tur den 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 hernan kaminda e ta i Señor, o Dios, gritando dilanti e trono, Tata, danki, Señor. Danki, Tata, pa bini Stevennan sano. Danki, Tata, o Dios, pa su famianan, famia America, famia Cecilia, famia, famia Claver, tur, o Dios. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa su yunan, su bida matrimonial, su kasá, su kas, o Dios, e òrdu den su bida ku ta bíbliko, anto komo pastor di kas, Señor, o Dios, ku bo Spiritu Santu ta ministra dor di dje i un camino mande nun por yega. Bendiciona, oh Dios, ta Steven Ansano de mainta. mente ki Tata kaminda, oh Dios, tabata papia un te mas. Danki Tata, oh Dios, pa transformashon di su bida. Danki, oh Dios, pa pa, oh Dios, pa profundidat di abo ku a bini den su bida. Danki, oh Dios, pa guia di e Spiritu Santu. Danki, oh Dios, ku su kas ta purifiká kompleto ku e presioso sanger. Danki, oh Dios, pa orashon hasi tur meinto, oh Dios, ku bo miserikòrdia ku bo kompashon ta nobo nobo den su bida. Bendishoná ta Steven den meinte ki ta ta kaminda el a komprondé sa, oh Dios, ku tabata Dios Todopoderoso i lokual ku bo kuminsá nunka un por keda mitar, oh Steven, meinte aki, e meinte ki bo tene tremendo, e meinte ki bo tene glorioso, e djabièrnè ki Steven bo prepará bo mes kaba bo drenta un djasabra, un sabat bendishoná, un dia di Dios, e lastu dia di siman, Steven, pèrmití Dios sigui ministrá den bo bida, pasobra e siman ki tabata kompleto tur tur anto sendé sendé. Gloria aleluya e mente ki Steven ta glorioso e mente ki bo tene bendishoná e mente ki bo permiti Dios yega kaminda tin ku yega oh Dios danki pa e spiritu di obedensia den Steven su kas den su bida oh tata danki oh Dios ken ku mira ta mirando e nobo Steven bendishoná bo kas ta abo ta bo yunan tur ku ta rònt di bo aleluya oh Dios di Gloria nos ta bai Heemskerk Nos ta bai Heemskerk serka nos ruman oh Dios Nicole Koeiman aleluya Nicole kon ta E peloton escuadron escuadron spiritual ku ta move henter mundu ku ta sali di Sint Maarten bin den Heerlen awor ki di Heerlen nos ta bai Heemskerk nos ta bai Heemskerk serka nos ruman Nicole Koeiman Nicole gloria aleluya yama Dios danki Nicole Laba Dios danki ku Spiritu Santu ku a guia bo den mainta aki. Flor a bo lanta ku bo menta bini ku nos ta online. Yama Dios danki pasobra ta Spiritu di Dios a guia bo pa bo ta huntu ku nos den e mainta aki pasobra bo sa kaba e e tereno e e e e e tereno ta marká. E tereno ta marká i tur kos ta di Dios. Anto bo a siña kaba ku bo tin ku yama Dios danki pa tur kos. Pa bo dia ta bendishoná, pa bo yunan ta bendishoná, pa bo ser kerí ta bendishoná. I pa bo ministerio tambe ta bendishoná. Pa bo pan di kada dia, pasobra bo pan di kada dia ta e presensia di Dios. Anto huntu ku nos den unidat i un akuerdo ta tremendo i ta poderoso. Gloria na Dios Tata meinta ki Nicole Koeiman a bini, o Dios, representando de representando bo den e famia Koeiman kompleto komo un porta, Señor, o Dios, pa bo ministra dor di dje, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, o Dios, Nicola bina bo tur honor i gloria huntu ku nos dilanti bo trono. Anto nos tur, Señor, o Dios, den unidat i un akuerdo na Heemskerk, ami nos ruman ta i ta grita na bo, Señor Tata, danki. Danki pa bida Nicole Koeiman. Danki, o Dios, pa bo palabra ku a bira bibu den su bida. Danki, o Dios, pa e spiritu di obedensia den su bida. Danki pa su ser kerinan, su kas, su trabou, o Dios, unda ke yega ta bo boluntat, Señor, o Dios. Danki pa guia di Spiritu Santu riba djabièrnè ke pa yena pa drenta den su pa drenta den su den su wikènt bendishoná. Danki, o Dios, lokual ku bo kuminsá den su bida nunka por keda na mitar. Danki, o Dios, e palabra, o Dios, ku ta biba anto ka transformá su bida. Danki, o Dios, ku e lus ta resplandesé dor di dje den Heemskerk. Danki, o Dios, e teritorio ta marká pasobra kaminda ta den Heemskerk, o Dios. Unda ke yega ta bo domein, pasobra ta bo ta ministrá dor di dje. Ta bo ta papia dor di dje ku tur hende ku bin serka dje pasobra ta un palabra di enkorashamentu, ta un palabra motivashon i algu nobo. Gloria na Dios, Señor, o Dios, lokual ku bas den bida Nicole ta tremendo. Bendishoná ta Nicole Koeiman, Señor, o Dios, e mainta ki, Señor, o Dios, bo kompashon, bo miserikòrdia, nobo nobo den su bida, bo sabiduria i konosementu fresku fresku den su bida. Tata, tur dia bo tin kos nobo pasobra e ta purifiká kompleto. E presioso sanger ta kanando den e sombra, e sombra poderoso ku ta e sombra di bo, o Dios. Aleluya! Bendishoná Nicole. Colta, oh Dios, e mainti ke famia Koeiman kompleto. Tur dia tin ku dobla tur lenga tin ku konfesá Nicole. Ora nan mira ke Dios hasi den bo bida, aleluya. Un dia bendishoná pa bo ruman stimá. Un dia bendishoná pa tur bo ser kerido na bo kas i bo kaminata kompleto ta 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 den ta den e boluntat di Dios, aleluya. Oh Tata, nos ta bin ku nos nos ta bai den Rotterdam seko nos ruman Lidiana, Lidiana Botey, aleluya. Gloria na Dios, Tata, palabra di bo kabira bibu, Señor, o Dios, i bo Spiritu Santu ka guia guia Lidiana, pa Lidiana bini un tumei mainta huntu ku su rumannan tur, den unidat i un akuerdo, kaminda ta bo palabra ta prioridat, kaminda ta bo ta ministrando i Lidiana komprondé kaba, o Dios, manera e wik e siman a bai tabata kompleto bendishoná. Anto awor aki, Señor, o Dios, el a bini ku nos tur huntu den unidat i un akuerdo, Señor, o Dios, guiá dor e Spiritu Santu, pa nan bo tur honor i gloria. Bo e sa, Lidiana komprendé e sa ku e gloria ta di bo. Gloria na Dios, Tata i Mainta, ki Tata nos ta gradisí bo danki, Señor, o Dios, pa lokual ku bo kuminsá di Lidiana su bida. Nos ta bisa bo danki, Señor, o Dios, pa Lidiana komprendé den unidat i un akuerdo ta su pan di kada dia. Kuminsá e dia i yama Dios danki pa tur lokual ku ta di Dios den nòmber di Kristu Hesus. Nos tur den Rotterdam, den unidat, den un skuadron, un peletòn spiritual. Kaminda Lidiana ta awor ki nos tur huntu ku e rumannan laga nos grita den unidat, Tata danki, danki Señor, o Dios, pa bida nos ruman Lidiana Sabina. Danki, o Dios, pa bida i salú. Danki, o Dios, pa su yunan, su nietonan, o Dios, tur su ser kerinan, Señor, o Dios, Tata, i e famia Sabina kompleto. Danki, o Dios, pa su trabou, su su, su kaminati bai su trabou, su kargo i tareda, o Dios, espíritu di abo ku ta guia henter dia den un kaminda, Señor, o Dios, di prosperidat i éksito. Danki, o Dios, pa su ministerio. Danki, o Dios, pa e orashonnan ku e ta hasi tur ta yega manera lo toshi dilanti bo trono. Danki, o Dios, pa kontesta, o Dios, di tur kos di abo. Bendishoná ta Lidiana den mente ki tata kaminda bo palabra bira fuerte i, o Dios, ta transformá tur kos. Bendishoná Lidiana ta den mente ki ta den boluntat di abo ka kontinuá i a yega, o Dios, dilanti e trono di Dios. Bendishoná Lidiana ta den mente ki tata ku bo Spiritu Santu ta gui'é den tur aspekto di su bida, Señor, oh Dios, e ta bendishoná. Oh Dios di gloria, nos ta yama bo danki, oh Dios, pa bida eterna ku bo misericordia, bo kompashon, tormenta di nobo. Danki, oh Dios, e siman ke tin trae lomba ki trentando e weekend, oh Dios, ta glorioso. Pasobra e siman ta tremendo, e siman ta bendishoná, i mañan Lidiana, mañan ta un dia kompleto di Dios. Permiti Dios ministra den bo bida. Laga Dios yega un kaminda, oh Dios, kaminda bo ke pa yega, kaminda nuen no sa, einan Dios ke ministra. Bendishoná bo yunan ku bo nietonan tur, pasobra bo te bo te bo te testimonio bibu. Bo ta esun, oh Dios, ku nan ta tuma un voorbeeld pa nan. Tata, danki, oh Dios, un purifikashon kompleto riba su bida, riba su. Casi bida su su ser kerinan. Gloria aleluya mente ki tu menta tremendo. O menta bendiciona. O menta caminda lidiana ta canando oh Dios. Tata, caminando, oh Dios, pa llega más cerca de bo. Cada stap que da, oh Dios, ta pa llega cerca de bo. Cada oración que hace, oh Dios, fortinan, oh Dios, portanan los, portanan, tinku sera, tura sera. Gloria na Dios, Tata, esunnan tur ku bo habri, oh Dios, manera bo ta bisa, nunka mas lo sera. Bendishoná bo ta nos ruman stimá Lidiana, e mente aki ta tremendo, e mente aki ta glorioso. Permiti Dios siña un kaminda nunka hende no por a yega anto ministrá den bo bida, aleluya. Gloria na Dios, un dia Un weekend tremendo anto bendishoná pa bo nos ruman stima aleluya gloria na Dios bo yu bo kasnan tur den prosperidat éxito anto tremendo tene duro ruman so Dios stima bo aleluya nos ta bin oh Dios tata tanki Señor tanki tata oh Dios pa nos ruman oh Dios tata nos tin akinan Lisbeth. Lisbeth bendishoná bo ta den mente ki huntu ku nos, huntu ku nos ta limpia anto puru, huntu ku nos ta huntu ku nos ta orashon tin, orashon tin pa kambia bida no pa keda meskos. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta yama bo danki pa bida di Lisbeth ku ta perseverá tòg di bini huntu ku nos tur meinta apesar di tur kos e sa ku ta Dios ta tur toi en tur kos e sa ku ta Dios ta pidi salú e sa ku ta Dios ta poderoso aleluya e meinta ki Señor o Dios tata den e meinte ki tata Lisbeth ta grita na bo tata mi no por mas tata posiciona. Bendishoná bo mes den bida di Lisbeth e mente aki. Laga Lisbeth komprondé, Señor, o Dios Tata, awor aki sí, awor aki Tata, e ta kis pa bo kompleto. Laga Lisbeth komprondé, Señor, o Dios Tata, ku tabata Dios Todopoderoso i tabatin ku bin den su bida, den su kas, den bida di su yunan, kambia tur kos. Pa e tin su pas, Tata. Nos ta lanta kontra e spiritu di alkohòl. Nos ta lanta kontra e spiritunan, o Dios, di hendenan di mundu. Nos ta lanta kontra e spiritunan di tur lokualnan, o Dios, ku ke bin den direkshon di Lisbeth. Tur bai tera seku den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Tata, trese un transformashon nobo riba bida di Lisbeth. Tata, laga e tin pas den su bida, o Dios di gloria. Laga e kuminsá kana riba Kana riba e kaminda, o Dios, pa konosé bo mas di serka. Laga e konosé hendenan, Señor, o Dios, hendenan ku ta sirbi Dios. Laga e yega un kaminda, Señor, o Dios, kaminda hisa su man, grita aleluya, pasobra el a kuminsá sinti bo ta kambia kos den su bida, o Dios di gloria. Danki, Señor, o Dios, Lisbeth huntu ku nos tur dilanti e trono. E rumannan ban grita na Dios pa bida di Lisbeth, un transformashon nobo nobo den su bida. Danki Señor o Dios, Lisbeth awe un toke special bo ta riba djabièrnè aki. E djabièrnè ki Dios ke yega un kaminda profundo den bo bida. Permiti Dios ministra, permiti Dios papia den bo bida lokual ku bo no papia ku niende, lokual ku bo tin ku bo so sa di dje awe Dios ke hasi bo liber for dje. Bisa Dios awor aki pasobra nos tur ta huntu ku bo spiritual kaminda bo te. Bisa Dios awor aki Tata mi ke stòp di hasi tal tal cosa, mi ke Cambio den mi bida, aleluya, gloria na Dios Tata, nos ta reprende espiritu di alcohol, nos ta reprende espiritunan, espiritunan, oh Dios, di caya, di mundo, aleluya. Oh Tata, pa Lisbeth cuminsa cana, cana den e caminda di prosperidad, e caminda di exito, e caminda bon, aleluya, den nomber di Cristo Jesus, Lisbeth, sigui bo bini hunto cu nos tur mente pa Dios keda ministra den bo bida. Pa kosta pa bo kuminsá haña bo pas den bo kurason i bo yunan ku bo nietonan kuminsá kana den bo bo e boluntat di Dios. Aleluya! Pasobra e Dios aki ta Dios ku a transformá nos. E Dios aki ta Dios ku ke pa nos kana riba kaminda limpi anto puru. Aleluya! Bo ta bendishoná Lisbeth. Aleluya! O Dios di gloria! Nos ta sali fisiká Lisbeth anto nos danag Nos ta bai, o Dios, te na Arnhem. Nos ta bai Arnhem serka profeta, o Dios, Indira Hato. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, e meinta ki, o Dios di gloria. E meinta ki, Señor, o Dios, seis, seis di mart, djabierne, o Dios, 2026, nos tur tin un siman tremendo, un siman di tur meinta di e presencia di Dios, un siman, o Dios, ku nos pan di kada dia ta bendishoná. Dishoná den unidat den un akuerdo kaminda Dios ta tabata ministrá. Anto nos tur a wòrdu komo un eskuadron spiritual kompleto, un peleton te na Arnhem. Seka profeta Indira Hato. Danki Tato Dios pa bo Spiritu Santu ku a guia Indira Hato ku manera el a lanta mainta, manera su dia kuminsá, e sa Señor o Dios ku nos ta online. Indira yama Dios danki. Tan yama Spiritu tan Spiritu Santu danki ku el a guia bo pa tantu ku nos den e mehinte aki. Danki Tata o Dios Tata ku abo a guia di rato pa bini pa su pan di kada dia huntu ku nos den bo presensia. Kaminda nos tur ta engrandesé bo nòmber. Kaminda nos tur ta na bo tur honor i gloria. Danki Tata o Dios indi rato den e mehinte aki huntu ku nos Señor o Dios. Pa bini bo tur honor i gloria pasobra ta bo ta bo ta Dios Todopoderoso. Ta bo ta prioridat den su bida. Ta bo hasi un kanal, Señor o Dios, pa bo papia tur dice na bo pueblo. Den e mainta aki, Señor o Dios di gloria, nos tur komo eskuadron na Arnhem seka Indira Hato i nos tur ta grita dilanti e trono di Dios, O Dios. Danki Tata, o Dios, pa bida di nos ruman Indira, profeta Indira Hato. Danki Tata o Dios pa bida i salú. Danki Tata o Dios pa su yunan, su nietunan, su ser kerí, Señor o Diosnan. Danki Tata o Dios pa su ministerio. Danki o Dios Tata pa guia di bo Spiritu Santu. Danki o Dios pa un intervenshon divino den e mente ki den su bida. Danki o Dios ta bo ta prioridat den su bida. Danki o Dios ku bo ta us'é komo un kanal tur dia di nobo, o Dios papia dor di dje na tur ku ta rònt di dje, hende di mundu, hende bo yunan ku hasi e kreashonnan. rumannan, anto ku bo yunan. Gloria na Dios Tata, danki o Dios pa bo miserikòrdia, bo kompashon ta para skibí den Lamentashon kapítulo tres versíkulo bintidos ku bintitres tur mainta di nobo. Danki o Dios, e gloria ta di bo anto bendishoná. Danki Tata o Dios un purifikashon kompleto o Dios den su bida. Danki o Dios ku rònt di dje bo kuminsá purifiká si limpi puru puru. Danki o Dios pa tur hende ku ta yega. Tur tur hende ku ta yega den bisendario Indir Indira, Profeta Indira Hato, ta bo sirbidónan di den spiritu i bèrdat. Danki Señor o Dios pa un transformashon kompleto den su bida, den su ministerio i den su kas i tur ku ta rònt di dje. Gloria na Dios Tata e lus ku a kuminsá resplandesé riba Indira Hato den Arnhem o Dios. Danki Tata o Dios Tata ta manera Hesus ora Hesus a sali for e desierto ke el a bai prome kaminda na Galileo einan o Dios el a yega na Galileo o Tata e lus a resplandese anto e stat Bijbel ta bisa el a yega na e stat di e mortonan e siudat di e paganonan anto prome kos ku Hesus di ta resplandese anto e di arepenti. E lus a resplandesé di arepentí asina ki den Arnhem awor ki. Resplandesé lus Tata den bida Indira. I ta tur hende ki ta arepentí den e stat ei. E stat ei lo ser transformá. E stat ei lo haña un unshon nobo. E stat lo mira kosnan nobo. E stat lo tene tur apòstel falsu, tur profeta falsu, tur hende falsu for dje stat ei. E Estate lo ser purificá nobo nobo. Estate lo lanta autoridad, sacerdotenan cu autoridad. Danki Tata, o Dios cu lo bo sin bira hato y ministrá dor di dje den tur cosnan nobo. Pasobra nos ta den ultimo tempo, anto tur e pañanan mester ta limpi. O Dios di gloria, aleluya, bendiciona bo ta Indira. Di tur mainta bo ta bini hunto cu nos den unidad y un acuerdo. Tuma parti di un escuadron spiritual, grupo completo yen di uncion, aleluya. Un dia tremendo anto bendiciona pa bo Indira. Indira bo cas ta bendiciona, bo yunan ta bendiciona, bo ta purifica completo. Anto Dios, Dios lo ministra profundidad di bo palabra den bo bida, aleluya. Gloria na Dios. Tata nos ta sali o Dios, nos ta sali fe Arnhem completo, nos ta bai Den Helder seca Ruth Mila Medani La Cruz, aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Ruth Mila Medani La Cruz, deme inte quitado, o Dios, bendicioná. Tata guiado de bo Spiritu Santo hunto con nos, Señor, o Dios, den unidad y un acuerdo, pasobra ta bo palabra, ta bo Spiritu y ta tur cos ta di bo. Gloria na Dios, Tata Ruth Mila Medani La Cruz hunto con nos deme inte aki, engrandecendo bo nomber, o Dios, Tata, gritando na bo, na bo tur honor y gloria, yama bo danki, o Dios, pa su pan di cada dia. Ku ta bo presensia, ku ta bo prese, ku ta bo presensia huntu ku nos tur den kamin di ta awoki, Señor, o Dios, ku nos tur dilanti e trono di Dios ta grita na Dios, Tata. Danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa den ainda ki Yeshua Mashiach ministrando den un bida di Rutmila. Danki, Tata, o Dios, pa bida i salú. Danki, o Dios, pa Rutmila Medani La Cruz den Den Helder, o Dios, pa su kasá Mustafa. Danki, o Dios, Tata, o Dios, Tata, bo poder den e bida matrimonial aki. Danki, o Dios, Tata, un, o Dios, unshon nobo limpi anto puru den su kas. Danki, o Dios, pa e spiritu obedensia den su kas, o Dios di gloria. Su yunan, su nietunan tur, o Dios, prosperidat i éksito. Danki, o Dios, pa un lus ku ta resplandesé for di Rutmila Medani La Cruz den su rumannan tur famia La Cruz pa nan a komprondé kon ta para pa Dios, kon ta obedesé bo mes na Dios, kon ta para pa e palabra bèrdat, kon ta para den tur tormento, dwars dor de storm. Rutmila ba pasa dwars dor de storm ba keda tene duru pasobra bo sa den e tempu apropiá bo ta. Bo sa ku ta wòrdu ki ta e momentu ku Dios ta ministrá. Bo sa ku ta wòrdu ki, oh Dios di gloria, ora Rutmila yega tene edge. When you come. Tell to the edge, awor ki bo ta tene rant anto Dios a saka su man mustra bo Ludmila kon estima bo. Tene duro na Dios paso Dios ta poderoso. Tata Santo tanki o Dios pa Ludmila Medani o Dios e mainta ki sabiduria konosementu o Dios por profundidat di bo palabra o Dios su purifikashon kompleto ke sanger o Dios di gloria Tata kanando o Dios pa yega mas serka di bo o Tata temblando tur manera, pero oh Dios, e sa, oh Dios, tabata su escudo, e sa cu tabata su forti, e sa cu tabata su baluerta. Oh Dios di gloria, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, e mente ki Ludmila ta mustra declara cu awor aki ta Dios ta tur cos. Danki Tata, oh Dios, p'e sabiduria profundidad cu bo dun'é, cu el a comprendé, Señor, oh Dios, ta cerca bo ta tur cos, aleluya. Un dia tremendo anto bendiciona pa bo. Asina nos ta keda, nos ta keda nos tur den Den Helder la mes, pasobra Filomena tambe t'ei, Filomena Bernadina, den Den Helder, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, Filomena Bernadina, sometendo su mes chiki chiki. I tendendo na Dios guiá dor e Spiritu Santu, teniendo pa su pan di kada dia, huntu ku nos tur den unidat i un akuerdo, engrandesendo Dios su nòmber, yamando Dios danki pa tur kos. O Tata, danki Señor, o Dios, pasobra e sa ku ta su pan di kada dia, bo presensia. E sa, Señor, o Dios, ta ku ta bo ta ministrá. E sa, Señor, o Dios, nada ta di dje. E sa ku su yunan ku su nietonan tur, o Dios, ta dor di e ministerio, dor di e palabra ku ta ministrá dor di dje, lo trese pas i kambio i yega un kaminda, o Dios, kaminda ta di bo. Den e nòmber di Yeshua e mainta aki, Señor, o Dios Tata, bo palabra ta grandi, bo palabra ta poder, bo palabra ta tur kos, nòmber di Yeshua Mashiach, Tata Santu, aleluya. Pero anke, o Dios, bin abo tur honor i gloria. Tata, o Dios, Filomeno huntu ku nos, nos tur den Den Helder dilanti e trono kompleto kaminda Yeshua Mashiach ta sintá na man drechi, o Dios, nos ta grita huntu den unidat pa nos ruman Filomena. Tata, danki, o Dios. Danki Tata, o Dios, pa bida di Filomena Bernadina. Danki, o Dios, pa su bida i salú, su yunan, su nietunan, o Dios, e famia Bernadina kompleto. Danki, o Dios, ku bo hasi Filomena un porta di tur meinta bo ta ministrá tur di dje den su famia, den bida di su yunan, tur ku ta rònt di dje. Gloria, aleluya, e mente ki ta bendishoná, e mente ki tin un poder, e mente ki Filomena huntu ku nos Tata guiá dor di bo Spiritu Santu, un lus ku ta resplandesé kompleto den den helder. Gloria na Dios Tata, awe mente, Tata, ta bo poder ta grandi, awe mente, Señor, o Dios, e sabiduria, profundidat di bo palabra, o Dios, Revel'é den su bida. Tata lege mira, Señor, o Dios, ku bo t'ei. Lege sinti ku bo t'ei awor ki angel ta subi baha kaminda bo ta Filomena papia ku Dios. Papia ku Dios situashon di bo yunan. Papia ku Dios situashon di bo ser kerinan. Papia ku Dios situashon di famia Bernadini. Pa o Dios, tur lus tur rudia tin ku dobla Filomena. Tur lenga tin ku konfesá ora nan mira ki Dios hasi den bo bida. Ora nan mira transformashon divino den bo bida. Aleluya. Ora nan mira transformacion divino den bo bida, aleluya, Filomena, famia Bernadina ta bendiciona, bo yunan ta bendiciona, bo ser kerinan ta bendiciona, bo cas tin pas completo, angelnan ta campa na rond di bo yunan unda cu nan yega, exito y prosperidad, oh Dios, e gracia di Dios, de gracia di Dios ricibi den e mainta aki, ricibi den e mainta aki, pasobra Dios ta todopoderoso, e Dios ta su gloria, e Dios locual ke lo cuminsa nunca por keda na mitar. Sigui bo persevera cu nos, sigui bo bini tur mainta pasobra lo bo conoce manera e ministerio aki, manera nos tur tin testimonio, manera nos tur a conoce Dios mas te acerca, asina ki bo tambe lo ricibi e poder, asina ki bo tambe lo ricibi e gloria, den e nomber di Cristo Jesus. Tata tanki Tata Filomena Bernadina, tremendo bo ta, un dia bendiciona pa bo, nos ta sali fo'i den helder e nan e peletòn spiritual aki, nos ta sali fo'i den helder, nos ta bai den Groningen, seka Enchi kai, Enchi, gloria a Dios, mano bon dia nos ruman stima, konta ku bo, konta ku Linchi, gloria aleluya. Tremendo enchi, bon trabou. Sigui bo perseverá tur meinta pasobra ta Dios ta doño di bo bida, El a na bo bida nobo, El ta doño di bo kas, El ta doño di linchi, El ta doño tur kos ku bo hasi. Bo tin ku bo ta sabí, Dios a da bo sabiduria di tur meinta, bini huntu ku nos pasobra den unidat un akuerdo ta un kurpa limpi, un kurpa puru, un kurpa sin mancha, sin piká. Nos tur, bo mester mira tur hendenan ki ta tur meinta. Bo tambe ta tuma parti dje kurpa. Gloria na Dios Tata, danki pa e sabiduria ku bo duna Angie, e sabiduria di tur mainta ku e ta e porta pa lokual ke bin risibí mainta ta pasa dor di dje bai den bida di Linchi, bai den su kas, bai den unda ke yega, ken ke papia ku el tin ku risibí un toke speshal, un palabra di sabiduria, un palabra di konosementu pasobra Dios ta bo ta ministra, un ta ami, ami ta un kanal, Profeta Soraya tambe ta un kanal. Pero djariba ta bin divino, pasobra nos sabi pa nos ta limpio anto puru, pa e por yega tal den ta yega te kaminda bo santa, te kaminda ku bo ta yega pasa dor di bo enchi. Ken ku bo papia ku ne suru dia tin ku dobla, ken ku bo topa awe tin ku risibi un toke speshal. Tata Santu, danki o Dios di gloria den e mainta ki enchi kai, enchi gai huntu ku nos, Tata, pa su pan di kada dia ku ta bo presensia dilanti bo trono huntu ku nos tur. Pasobra mi sa un orashon ta spiritual. Nos tur ta kaminda bo ta ei, pasobra Beibel ta bisa kaminda dos, dos so ta òf tres, einan e spiritu di Dios ta, pero nos ta hopi ènchi, nos tur ta einan spiritual. Oh, anto nos ta bai grita na Dios awor aki pa bo bida, bida i salú anto pa linchi. Danki Tata, oh Dios, pa bida i ènchi. Danki Tata, oh Dios, pa bida Linchi Mercera tambe. Danki, oh Dios, pa nan, pa nan, pa, pa nan matrimonio. Danki, oh Dios, Tata, pa nan kas. Danki, oh Dios, pa nan ministerio. Danki, oh Dios, pa unda ku Angie yega e lus ta resplandece. Danki, oh Dios, pa Victory Outreach den su bida. Danki, oh Dios, pa Pastor Jerry komo su destiny helper. Danki, oh Dios, tur lokual ku ku tin ku sosode, oh Dios, ta bo boluntat. Bendishona Angie Gaita, oh Dios, ku e lus ku ta resplandece den skuridat. Bendicionado todo mi Bijbel te bes oscuridad no por comprende, pero ta persevera pasobra mi ta gusta bai, oh Dios, caminda y caminda basa ke e ta gusta ta, oh Dios, cu un un palabra, un palabra, e ta gusta ta un palabra completo cu ta Cristo Jesus, e ta gusta, e ta gusta cana papia over di bo, oh gloria, gloria na Dios Tata, bendiciona Angie Tata su ministerio, bendiciona, oh Dios, su bida ta linchi tambe. Bendishoná Tata ku ta dor di dje, bo ta ministrá den bida di Linche, tur su ser kerido, tur ku ta rònt di dje. Danki Tata, o Dios, ku bo el a ku bo a konsol'é, Señor, o Dios, den su momento di tristesa. Danki, o Dios, ku ku bo ku ku bo rebib'é, Señor, o Dios. Danki, o Dios, Tata, pa yenura. Danki, o Dios, pa profundidat di bo palabra ku lo bira bibu den dje. Danki, o Dios, pa bo misterio di bo evangelio, o Dios. Unda ke yega, o Señor, nan ta mira ku e Cristo den dje. Danki, o Dios Tata, ku bo yene ku mas sabiduria i mas konosementu di bo Palabra. Bendishoná, o Dios, enchi gaita, o Dios Tata, pasobra Tata taba form'é, taba form'é i taba i taba yam'é i bai yam'é pa un propósito. Danki, o Dios, ku bo laga e komprondé e potenshal di abo ku ta biba den dje, Tata, ku e por kana yega i kana den e direkshon di e propósito di abo den su bida. O Dios di. Gloria Evangelis, Evangelis enchi kai yama bo ta pa e trabou ei. Sigui bo perseverá te na bo te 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 dianan ordená bo pasobra e palabra ta tremendo, e lus ku ta resplandesé ta tremendo. Tene duro pasobra Dios stima bo nos ruman aleluya. Gloria na Dios Tata mi inti ke enchi gai un dia bendishoná pa bo, pa bo ku tur bo ku bo serka di aleluya nos ta bai den Rotterdam, nos ta bai den Rotterdam seka. Sheritza Chinga, Gloria na Dios Sheritza Chinga mente ki nos sali di Groningen, nos ta bin Rotterdam seka oh Dios, nos ta bin Rotterdam seka Sheritza Chinga, Gloria na Dios Tata, bo Spiritu Santo ka guia Sheritza den mente ki Tata a comprende Gloria, a comprende oh Dios ku tur kos ta di bo, a comprende kon importante ta para tur mente den unidad un Spiritu Señor oh Dios pa bo gloria por manifesta e mente ki oh Dios ta tremendo. E hende ki ta glorioso ku Sheritza Chinga ser guiá dor di bo Spiritu Santu, biniendo pa su pan di kada dia den unidat i un akuerdo, anto Tata pa engrandesé bo nòmber, engrandesé bo nòmber na bo tur onor i gloria, pasobra e gloria ta di bo. Anto huntu ku nos den unidat i un akuerdo dilanti e trono, anto nos tur komo eskuadron, komo un grupo, un poder spiritual huntu den un un grupo tremendo den unidat i akuerdo ta den Rotterdam, Rotterdam Zuid. Nos a yega den Rotterdam Zuid na Rijnhaven i nan, oh Dios, huntu, anto nos ta grita bo nomber na Dios. Danki Tata, oh Dios, pa bida Sheritza Chinga. Danki Tata o Dios, Tata pa e famia chinga completo. Danki pa bida y salud. Danki o Dios pa su yunan cu su nietonan, su casá, su bida matrimonial. Danki o Dios e poder ta di bo. Nada di ñuende. Danki o Dios locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad. Bendiciona bendiciona Cherissa chinga ta Señor o Dios. E mainta ki e gloria di bo cu ta manifesta. E mainta ki e poder di bo cu ta manifesta. Bendiciona Cherissa chinga ta Señor o Dios. Cabini o Dios pa ricibi algo nobo. Danki o Dios pa bo misericordia tur mainta nobo bo compasion den su bida. Danki o Dios pa sabiduria y conocimento. Danki o Dios pa e spiritu obedencia den su cas o Dios cu ta ministra o Dios. Ministra yega camina manden un puyega o Dios. Danki pa e weekend ki ta drenta ki ta un weekend bendiciona cu bo palabra o Dios o Dios local cu bo bay papia cune lo tin lo tin un toke special den e weekend ki. Danki pa e palabra cu bo lo tin p'e riba e weekend ki Sheritza bo siman tabata bendiciona tremendo anto bo ta drenta un weekend awor ki yen yen di yen yen di uncion aleluya un dia bendiciona pa bo cas y bo ser kerida. Tur o Dios di gloria nos ta bin cu nos ruman Henry Wahoo. Nos ta sali fo'i Rotterdam, nos ta bai den Den Haag seca Henry. Henry, bo t'ey? Gloria na Dios, Señor, o Dios, e meinta ta tremendo, e meinta ta glorioso, e peletón spiritual aki ta poderoso, e Spiritu di Dios ta guia nos hiba nos caminda nos mester ta, den e nomber di Cristo Jesus, e meinta aki nos tur a sali fo'i fo'i Rotterdam, Rijnhaven, den zuid, nos ta bai, o Dios. Tata den nos ta bai den Den Haag, Moerwijk, aleluya. Gloria na Dios Tata e mente ki Moerwijk lo sakudí, e mente ki Tata Spiritu Santu, o Dios Tata ta tremendo. Gloria na Dios Tata, danki o Dios ku bo Spiritu Santu ta guia, o Dios di gloria, guia Henry Waude e mente ki Henry Henry Waude ta bini pa su pan di kada dia. Huntu ku nos den unidat i un akuerdo, engrandesendo bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo, tur kos ta di bo. Henry Saya, mira tambe, o Dios Tata, tin un unshon. Gloria na Dios Tata, bo Spiritu Santu ku a gui'é, anto el a bini huntu ku nos, pa na bo tur honor i gloria, pasobra esaki ku ta su pan di kada dia. Kuminsá e dia, anto yama Dios danki pa tur kos ku ta di dje, anto huntu ku nos, den un unidat i un akuerdo, Dilanti e trono, e trono kaminda Yeshua, e trono kaminda Yeshua sintá na e man drechi dje Tata, di kaminda nos poder ta bin. Anto nos tur ta grita den unidat i un akuerdo, O Dios di gloria! Danki, Tata, o Dios, pa bida di Henry Wahoo. Danki, Tata, o Dios, pa bida i salú. Danki pa bida di su kasá, danki pa su bida matrimonial, danki pa su ministerio, danki pa su e famia Wahoo. Danki, o Dios, Tata, pa Evangelist Henry Wahoo. Danki, o Dios, pa Pastor Felix den su bida komo Destiny Helper. Danki, o Dios Tata, pa e ministerio di dje, o Dios Tata, di evangelisá. Danki, Tata, o Dios, pa Victory Outreach den su bida. Danki, o Dios, pa Victory Outreach Den Haag. Danki, o Dios, pa atmosfera ku ku hermana ku ku Sasha Ring. Danki pa ta nan tur na tur yuna. Danki pa e ministerio kompleto. Danki, o Dios, pa transformashon nobo. Den su bida, danki, o Dios, p'e kaminda ke ta kana. Bendishoná Henry Outa, o Dios di gloria, lus ku ta resplandesé riba su bida. Bendishoná Henry ta, tur kaminda ke yega nan ta mira ku tur hòmber di Dios a yega. Bendishoná Henry ta, bo palabra ka bira bibu den su bida, o Dios di gloria. Ta danki, o Dios, danki, o Dios, lokual ku bo kuminsá den su bida. Nunca por keda na mitad. Danki, oh Dios, pa transformacion completo. Oh Dios di gloria, e mente aki, e mente aki ta tremendo. E mente aki ta sacudi. E mente aki, Henry. E compasion cu e misericordia ta nobo nobo. E sabiduria nan profundidad lo ser revelá den bo bida. Sigui bo perseverá pasobra bo ta canando riba un bon caminda. Un lus grandi ta resplandeciendo riba bo bida. Henry, mente ki bo tene bendicioná. Bo tene, oh Dios, e presencia di Dios. E unshon ta riba bo Henry. Tene duro na Dios paso Dios stima bo aleluya. Pastor Felix ta bendiciona. Tur bo rumannan di Fecti Outreach ta bendinoshona aleluya. Gloria na Dios Tata Santo. E mente ki Factory Outreach Den Haag ta bendiciona aleluya. Oria ta sato ropo senti aleluya. Gloria na Dios mi rumannan. Mi tin yen ruman riba YouTube tambe. Laat mi bay wan nan drechi. Pasobra pa nos resa pa nan, aleluya. Nos ta bezig riba Facebook, pero nos tin ku bai riba e YouTube pa mi wak e rumannan, aleluya. Gloria na Dios! Mi ruman, nos ta bai, nos ta kuminsá ku, nos ta kuminsá Randolph Senchi, aleluya. Nos ta kuminsá ku nos ruman Randolph Senchi, aleluya. Nos bai wak kinanan. Gloria na Dios, si Señor. Oh, Tata Santu, danki Señor. Laga nos tur, rumannan. Laga nos tur ban resa pa Randolph Sencho awor aki. Aleluya. Gloria na Dios. Randolph Sencho ta den situacion, e ta den hospital. Anto nos tur ta bai resa pa e awor aki. Amen. Tata Santu, danki Señor, oh Dios. Danki pa nos ruman sacerdote Randolph Sencho. Aleluya. Rumannan por ta sinti su falta riba YouTube. Ta e ruman ku ta E saserdote ku ta sostené nos riba YouTube henter minta, nos ta yama Dios danki pa su bida. Nos ta den hospital, aleluya Dios. Tata danki o Dios. Danki Tata o Dios pa bida di Randolph den mente ki Señor o Dios. Danki o Dios ta un ruman ku ta tuma parti huntu ku nos Señor o Dios di tur meinta ta huntu ku nos. Danki Tata e situashon ku el a ñe den dje Tata pero ta pa bo gloria. Ta pa bo gloria Señor o Dios Tata o Dios paso su pan di kada dia Ta bo presencia e sa, oh Dios, cu tabata dokter di bo tu dokter. E sa, oh Dios, cu locual cu bo cuminsa den su bida nunca por keda na mitad. E sa, oh Dios, e palabra ta prioridad den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, e mente ki, Señor, oh Dios, e mente ki ta tremendo, e mente ki den dolf ta hunto cu nos como un curpa, e mente ki, Señor, oh Dios, Tata, oh Tata, e na bo trono di gloria, y nos tur hunto cu Randolph caminda e tai, Señor, oh Dios, ta grita na bo, Tata, danki, Señor. Rumannan, laga nos tur geta un danki Señor o Dios pa bidi Randolph Senchi. Danki Señor o Dios pa boluntad den su bida. Pidi su yunan, pidi su nietonan, pidi henter e famia Senchi, Prudencia y Estanita. Tata o Dios, danki pa e sanacion cu a tuma lugar. Aba. Danki, o Dios, ku tur kos a bai bon. Danki, Señor, o Dios, p'e sanger ku a purifiká tur kos. Danki, o Dios, Jehova Rafa tabata ei den nan. Pasobra ta Dios. Dios, Dios ta doño di tur kos. Dios ta forma tur kos. Danki Tata lokual ku bo kumisa nunka keda na mitat. Danki o Dios e Dios ta dekreta i deklara e sanashon riba Randolph su bida. Hens ke den e famia Prudencia ku Estanista ku Stenchi tur los dias tin ku dobla ora nan mira lokual ku Randolph ta pasa den dje. Tata o Dios. Ku Dios ta doño di tur kos, ku ta e gloria di Dios. Tata danki, o Dios, pa nos ruman stimá Randolph Sencho, o Dios Tata, e forsa nobo, e yenura nobo, tur kos nobo, forsa renobá, sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, e rus ku ta ña na woki, Señor, o Dios. Partando su mes tata ku bo ta yen'é ku sabiduria, yen'é ku konosementu, yen'é ku hopi kos di bo den e nòmber di Kristu Hesus. Randolph Senchi nos ta ku bo. Bo ta bendishoná Randolph. Bida i salú den bo kas bo ta bendishoná, riba bo kama bo ta bendishoná. Tur kaminda ku bo yega, bo ta un bendishon, un lus ta resplandesé. E mente ki Señor o Dios, e mente ki Randolph Sanchez, Señor o Dios, nos tur ta kaminda bo tai. Anto nos tur tin bo den orashon. Rumannan keda mantené Randolph Sanchez den orashon. Den bo san orashon awor ki menshoná su nòmber. Menshoné den bo kas. Pasobra rumannan den bo san kas awor ki angel ta subi ba. Beibel ta bisa ku orashon pa bo. Próhimo, ruman, hasi orashon, menshoná sanashon den bida di Randolph, pasobra e dòkter di boso dòkter ta Dios. Anto nos t'ei huntu den un kurpa, aleluya. Menshoná su nòmber den bo orashon, aleluya. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Randolph. Bo ta biba den nos, den nos orashonnan, ruman. Bo saka. Tene duro nos ta cubo ruman shen shen nos sende sende e ministerio ki ta cubo aleluya nos ta bin cu nos ruman oh tata nos alfens kede alfens kede nos ta bai oh Dios na Hoogvliet seka nos ruman Giovanni Valentina Giovanni aleluya nos tey tata santo danki señor. Danki, o Dios, bo poder, bo gloria, sabiduria i konosementu tur di abo. Danki, Tata, e mente ki, o Dios, bo ta tremendo, anto Giovanni tabata trempan guiá dor di bo Spiritu Santu i a bini huntu ku nos, Tata, den bo presensia. Den bo presensia, Señor, o Dios, Tata, pa ña yama bo danki na bo tur kos, e poder ta di bo. E poder ta di bo, Señor, o Dios, e poder ta grandi. Bendishoná ta Giovanni Valentin, Señor, den mente ki, Señor, o Dios, ka bini, o Dios, Tata, A bini guiá dor di bo Spiritu Santu. Santo pa nabo tur honor i gloria. Pasobra ta algo nobo a sosodé, un kos grandi a sosodé den su bida, Señor, oh Dios, pasobra el a kuminsá kana bèk riba e kaminda, e kaminda ku ta bèrdat. El a kuminsá kana bèk riba kaminda, oh Dios, ku tabata sende lus. El a kuminsá bini bèk, Señor, oh Dios, pasobra e sa ku ta bo poder. Oh Dios di gloria, danki, Señor, oh Dios, Giovanni Valentina woki den su kas, tendendo orashon, papiando ku bo, Señor, huntando su zeta, Señor, oh Dios, Tata, Su cas completo ta holiendo hisop. Gloria na Dios Tata e palabra di bo ka bira bibo ka transforma su cos cu su yu mes. Mirando e luz cu ta resplandece riba bo Tata, su Tata. Mirando e cambio cu bo a haci Tata den e nomber di Cristo Jesus e mente aki. E mente aki ta tremendo. E mente aki Giovanni nos tur cerca bo den Hoogvliet ey gritando na Dios nos tur awor aki dilanti e trono rumannan ban yama Dios danki pasobra Giovanni. Giovanni ta un hende ku a ser transformá ku a kuminsá kana limpio riba e kaminda di Dios. Anto nos tur tin ku yama Dios danki pa e testimonio ku e lo bin konta nos un dia. Danki Tata, o Dios, nos ta grita na bo Dios, danki pa bida di Giovanni, danki pa transformashon. Danki, o Dios, pa lokualnan ku bo hasi, o Dios, te kosnan nobo. Danki, o Dios, pa radikal ku bo hasié. Danki, o Dios, e sabiduria i konosementu ku bo dun'é antes ta papia ku tur tur hende ke konosé. Danki, o Dios, e sa, o Dios, un te ta papia dje lus, pero e lus ta resplandesé anto hende ta mira e transformashon. Gloria na Dios pa su kas ku bo a transformá. Gloria na Dios pa lokualnan ku bo hasi den su bida. Gloria na Dios ta bo palabra ku a bira bibu. Tata bendishoná bo ta Dios. Bo ta Dios Todopoderoso. Bo ta Dios locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitar pero e mente ki Señor o Dios Giovanni Giovanni Valentina entrega total entrega total pasobra e sa cu ta palabra si e bibu e sa cu ta Jesus ta den su cas Giovanni bo sa cu angel ta subi ba den bo cas awor ki e Spiritu Dios ta den bo cas ado nos tur ta spiritual caminda bo ta Papia ku Dios pasobra Bijbel ta bisa kaminda dos òf tres ta den spiritu, einan Dios ta anto den spiritu. Bo ta mas ku Dios, bo ta hopi ku hopi ruman huntu ku bo aki. Papia ku Dios pa Dios ministrá den bo bida. Papia ku Dios pa Dios tende bo stèm. Giovanni, Dios stima bo, Dios stima bo pasobra dor di abo henter e famia Valentina lo a repentí di lokual ku nan a hasi, dobla nan rudia anto. Gradisi Dios ku tabata ta e porta ku e palabra, e evangelio por yega den nan bida. Aleluya. Un dia bendishoná pa bo nos ruman stimá. Aleluya. Giovanni, o tata, nos ta bai pa nos ruman. E Shai, Shuaini, Suaini, bo ta ei? Gloria na Dios, rumannan di Facebook, awor ku mi ta riba YouTube. Amen. Live. Gloria na Dios, pero sostené orashon. Gloria na Dios, tata. Bendishoná nos tur. Ta pasobra su waini nos ta sali fe Hoogvliet, nos ta bai den Zoetermeer. Haleluya! Gloria na Dios Tata pa e skuadron spiritual ki ku taba forma. Tur meinta nos ta huntu Señor o Dios, sostenendo ku formando un kurpa, un relashon íntimo den nos kada un su kas. Orashon a bin den kas bèk, Bijbel a bin den kas bèk. Tur meinta di ku hopi ku tin hopi tempu sin hasié, pero Dios a forma e ministerio aki Pa trese bek den bo kas, pa sombra, pa Dios por trese pas den bo kas, pa Dios por trese e gloria den bo kas, pa bo kas por ta den e presensia di Dios, pa bo yunan por haña spiritu di obedensia, pa bo tin e pas den bo bida, den bo kurason, pa bo mente por tin su rust. Ta p'esei Dios a forma e ministerio aki pa nos ta tur mehinta huntu den orashon den bo kas i pa bo hasi un rutina i pa bo kuminsá bek grita na Dios. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki tremendo ta. Chuan y Trappenberg hunto cu nos den e trono, dilanti e trono. Y oh Dios di gloria, Tata danki, oh Dios, pa e ofera Chuan a lanta, el a corda cu nos ta online, anto cu Spiritu Santo a gui'e. Chuan yama Dios danki pa e momento cu e a guia bo. Yama Dios danki cu abo a bin cu bo pa bo pan di cada dia, cu ta e presencia di Dios hunto cu tur bo rumannan. Anto nos tur awor ki Komo un peleton spiritual ta den Sudamerika kaminda bo ta ai pasobra bo ta boso bo ta mas ku dos tres bo ta hopi nos ta hopi anto pa kada kos ku bo menshoná dilanti e trono di Dios ser kontestando Dios mira nan i tende bo aleluya gloria na Dios tata ku su wainda bin pa na bo tur honor i gloria anto nos tur huntu kuné Señor pará dilanti bo trono Kaminda Yeshua Mashiach sintá n'e man drechi di kaminda nos forsa ku nos poder ta bin. Anto ta p'esei nos ta grita na bo oki, Tata, danki, o Dios, pa bida di Shuaini Trappenberg. Danki, Tata, o Dios, pa bida di su yunan, su nietunan, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, bo palabra ku ta ministrá den su bida. Danki, o Dios, Tata, pa e outoridat ku bo dun'é. Danki, o Dios, Tata, pa bida i salú. Danki, o Dios, Tata, bo miseri, bo ta miserikor, bo miserikòrdia ku bo komoshon nobo nobo tur mainta. Danki, o Dios, Tata, pa kada stap ku ta dal ta pa yega mas serka di bo. Danki, o Dios, pa e lus ku a resplandesé den su bida. Danki, o Dios, pa e kuminsamentu den di e kabamentu di e siman ki tabata bendishoná e trabou ku nos ta bai hasi manan, o Dios, di e lus lo resplandesé. Danki, o Dios, pa e boluntat di abo den su bida. Danki, o Dios, pa e kurason transformá. Danki, o Dios, pa un transformashon kompleto. Danki, o Dios, i di restap ta tinem, Señor, o Dios, ta pa yega mas serka di bo. Danki, o Dios, ta di e lus ku ta resplandesé. Danki, o Dios, purifikashon di e sanger den su kas. Danki, o Dios, Tata, e sabiduria profundidat den su palabra. Danki den su den su bida. Danki, o Dios, ta bo palabra ta promé kos pa den su bida komo prioridat. Danki, o Dios, e sa ku ta Spiritu Santu ta gui'é. O Dios di gloria, aleluya. Bendishoná ta, o Dios, ku nos a forma un grupo. Bendishoná ta e ta huntu ku nos, Tata. Danki, o Dios, pa lokual ku nos ta hasiendo nos kuater ta bendishoná i nos tur huntu. Danki, o Dios, e Spiritu di Dios ta huntu ku nos, Tata ta guiando den tur situashon i den tur sirkun i den den tur den tur aspekto di su bida, Señor. Unda ke yega e ta papia kon bon Kristu ta. Unda ke yega, kiko ke papia, o Dios, e ta engrandesé bo nòmber. Bendishoná bo ta Suwaini Trapenberg, e mente ki ta glorioso, e mente ki ta poderoso. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Dios su poder ta grandi. Den e nòmber di Yeshua, mente, mente ki ta tremendo anto. Bendishoná, aleluya. Bo kas ta bendishoná, Wesley ta bendishoná, anto Dios ta prepará bo pa un trabou grandi mañan ku ta bai sosodé. Aleluya. Keda den e presensia di Dios. Sigui ke orashon awor, sigui hasi or, sigui hasi orashon pasobra nos ta huntu, nos ta huntu den unidat i un akuerdo. Anto esei ta Beibel mes ta bisa, Dios ke tende tur kos for bo boka, Dios sa tur kos, pero papia ku Dios sangre ta subi bati den bo kas awor ku Showaini. Pasobra mi bedoeling di orashon di rumente aki ta pa bo papia na Dios, nos tur kada un den nos kas ten komunion spiritual huntu nos tur, anto e porta. E relashon íntimo ku bo kuminsá den bo kas ku Dios awor aki. Amèn. Gloria na Dios. Danki Tata, o Dios, pa su ruman Danik. Bendishoná ta Danik Trappenberg tambe, o Dios, den su trabou awor aki. Unda ke ta awor aki den su kas awor aki, pero e orashon ta spiritual. Tata mester t'ei, pero nos sa si nos sa ta nos ruman ata tambe ta tuma parti dje kurpa. Anto e ta huntu ku nos pa engrandesé bo nòmber. Pasobra e tambe ta unda ke yega den tur aspekto di su bida, e ta papia kon bon bo ta. E ta engrandesé bo nòmber. E ta ke enkurashá su klientenan. E ta papia kon ken ta Dios. Gloria na Dios ku Danik den mente ki Señor o Dios Tata, e pas lo reina riba su bida. Su kas ta bendishoná. I nos tur ta grita na Dios Tata, danki pa ruman Danik Trappenberg. Danki pa su yunan, su nietonan, su kas, su ser kerí, su su nogoshi, su trabou, su klientenan, tur ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa sabiduria i konosementu den su bida. Danki, o Dios, pa palabra ku ta ministrá tur di nos tur mente ka kambia tur kos. Danki, o Dios, tabata Dios lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Bendishoná Danica den mente ki Tata kon grandi ta tur lokual ku bo kuminsá ta bo poder. Gloria na Dios. Tata e palabra ta grandi anto poderoso i e mente ki Señor o Dios di gloria Danik bendiciona bo ta pasobra bo sabiduria i conocimento Dios a pera prepara bo caba pa mañan ora nos sali ora nos bai ta tremendo pasobra mañan mi tambe tey mañan otro mañan nos tin evangelist Hubert tambe hunto cu nos tremendo anto nos ta aleluya gloria na Dios algo tremendo ta sucede mañan Danik Shuwaini. Profeta Zoraida, bo sa caba, nos ta fuerte mañana, mañana, mañana se ken na aleluya, gloria na Dios, aleluya. Rumannan, laga nos trese sa, laga nos, mañana ami ku mi ta bai, ami ku Evangelist Hubert, anto ku ruman Dani ku ruman Shuaini, anto ku mi kasá nos ta bai evangelisa. Bo, ami ta bai ku nan mañana, nos ta bai kaba den un grupo di poko hende riba kai den Delft, anto keda mantené nos den orashon, amen. Mañana mitad di kuater nos ta bai, mañana tardi mantené nos den orashon pasobra algu Dios ta bai hasi algu grandi, amen. Gloria na Dios. Sí, Señor. Tata, danki, oh Dios, pa e mañan atardi. E mañan atardi, Señor, oh Dios, ku nos tur ta bai huntu, Señor, oh Dios, ta un lus grandi nos ta bai sende bou dje, bou dje brug ei, bou dje viaduct ei. Gloria na Dios, Tata, kada un, oh Dios, ku no tin nan kas, ku no tin nada, Señor, oh Dios, nan lo risibí Cristo den nan bida. Oh Tata, danki, oh Dios, Tata, pa ora nos yega nan, Señor, oh Dios, nan lo sinti nan bon i nan lo mira e amor di Dios den, den nos bida. Danki, Tata, oh Dios, Tata, ku ta bo prepará e plan aki. Danki, o Dios, ku nos tur, o Dios, Tata, den unidat, den un akuerdo, den e mente ki, Tata, ta alsa bo nòmber, pasobra e trabou di bo tin ku ser asi. Tata, o Dios, nos ta bai, o Dios, kaminda kaminda skuridat no komprondé, pero einan nos yega sende lus, pasobra djenan nos a bin i bo a yama nos pa e trabou aki. Ta un trabou grandi, Señor, o Dios, pero nos ta para p'e, nos ta bai huntu, pasobra ta bo poder i ta bo gloria i ta bo forma tur kos, den e nòmber di Cristo Jesus. Ruman, ku tin un di bosan ku ke bin Delft mañan atardi, Pa bai huntu ku nos, bo santa wèlkòm. Mañan mitad di kuater nos ta bai parti sòpi ku kòfi. Nos ta bai nos sinku òf nos seis na un viaduct kaminda tin hopi dakloze, hopi djenenai. Nos ta bai ministrá. Pasobra nan konosé mi kasá ku ruman i kamba ta mañan komo hende hòmber ami ta bai komo pastor ku ruman Hubert Capello, evangelist. Anto si abo, bo por ta unda ku bo ta awe, si abo tambe ke bin huntu ku nos, bo ta wèlkòm. Nos ta sali, nos ta bai mitar di kuater di tardi. Pensa bo mes bon, lo ta tremendo. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, aleluya. E poder ta di Dios. Amen. Nos ta trese dilanti di Dios, anto esun ku ta wèlkòm, esun ku ke, nos ta biba leu, pero e trabou di Dios nunka ta leu. Si bo ke, bo por bini Delft, anto bo mes sa, no por bini Delft ta bon, pasobra. Nos ta fellowship, bo ta ban ku nos. Mi nos ta sorry pa bo tur kos, amen. Bo ta bini aki bou, nos ta bai ministra i nana, despues nos ta kana fellowship. Ta hopi leuk, amen. Gloria na Dios. Pens'é bon ki bo ta hasi. Bon, mañana tardi ta bendishoná. Danki Papi, aleluya. Danki Señor, oh Dios, aleluya. Asina ki nos ta keda ministrante, nos ta bai pa nos ruman awor ki riba Facebook, riba Facebook. Riba Facebook awor ke nos tin nos ruman Rodney Gabriel, aleluya! Gloria na Dios Tata, danki Señor oh Dios pa Rodney Gabriel. Oh Tata famia Gabriel lo sakudí. Oh Tata Rodney oh Dios bo sa ku ta bo den lus ke porta pa bini lolo bini tong charo kompleto e bounan oh Dios den nomber famia Gabriel kompleto den e nomber di Cristo Jesus nos ta yama bo danki nos ta yama bo danki oh Dios ku Rodney Gabriel a ser guiá dor di bo Spiritu Santo. Espíritu Santo, Dios, cerca llega te den Sliedrecht, den Sliedrecht nan, oh Dios, do guia Rodney, oh Dios, pa Rodney llega un caminda abo ke peta, no caminda ke e ke peta, Tata, laga bo palabra, laga bo unción, laga bo poder, laga tur cos ke bo ministra den mi, ke nivel di rota, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios, Tata, bo pe tremendo bo ta, danki Tata, oh Dios, ku Rodney a bina bo tur honor y gloria, enton nos tur, Nos tur den unidat no a kuerda grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bini Rodney. Danki pa bini Rodney Gabriel, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa Rodney Gabriel, o Dios. Pidi salú. Danki, o Dios, pa su kasá. Danki pa su yunan. Danki, o Dios, Tata, o Dios, bo boluntat den su bida. Danki pa guia Spiritu Santu. Danki, o Dios, ku Rodney sa, Señor, o Dios, ta bo poder, no ta nada di hende. Danki Tata ku Rodney a komprendé tambe boluntat ta tremendo. Bendishoná Rodney ta den mente aki. Tata e poder grandi di awe. Bendishoná Rodney ta sa ta e mente aki Tata ku ta bo gloria. Bendishoná Rodney sa tambe Señor o Dios e trabou ta di dje Tata bendishoné dun'e forsa den su danki pa su trabou. Danki pa sabiduria ku bo tin. Danki pa e lus ku a resplandesé riba su bida. Danki o Dios ku Rodney sa ku ta e pastor di kas. Bendishoná ta su kasá, su bida matrimonial. Su famia, su famia, su famia Gabriel completo, aleluya. Un dia bendiciona, un weekend bendiciona pa bo, nos ruman Rodney. Nos ta bin, oh Dios, nos ta bin cu nos ruman, aleluya. Poppy Pacial, aleluya, Poppy, bo t'ey? Gloria na Dios, Tata, nos ta sali feest Sliedrecht. Nos ta sali feest Sliedrecht, Señor, oh Dios, nos ta bay, oh Dios. Tata, nos ta bay, oh Dios. Checa nos ruman Poppy na. Drachten, aleluya. Gloria na Dios Tata, bendiciona. Bendishoná ta Poppy pasialmente ki turmenta ku Poppy ta bini huntu ku nos, Tata, o Dios, Tata, pa bo gloria, pa bo poder, Señor, o Dios, pasobra Poppy sa, Señor, o Dios, ku ta bo ta tremendo ta bendishoná. Poppy sa, Señor, o Dios, ku ta bo kuminsá tur kos, ku ta bo ta guia tur kos. Gloria na Dios, Tata Santu, danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu, ku ta guia Poppy tur meinta, ku Poppy sa, Señor, o Dios, ku Spiritu Santu ta manifestá tremendo tur meinta den unidat i un akuerdo. Papi sa, Señor o Dios, papi conoce oracion, papi sa, Señor Dios, ki poder tin den unidad y un acuerdo. Den e mente ki Tata, o Dios, nos ta yama bo danki pa bo Spiritu Santo ka guia ruman ki, guia ruman ki den draga den su cas, Señor o Dios, di bini unidad y un acuerdo, Tata, pa engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra e gloria ta di bo. Anto nos tur, e pelotón spiritual completo, ta cerca papi caminda papi ta, o Dios, nos tur ta grita den unidad, o Dios, danki, Señor, o Dios, pa bini papi pacial. Danki Tata, oh Dios, pa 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 familia pasial komple. Danki pa bida i salú. Danki pa su yunan, su nietonan. Danki pa bo boluntat den su bida. Danki, oh Dios, pa lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Bendishoná papi pasial ta den mente ki Tata, ku ta bo gloria. Bendishoná papi pasial ta, oh Dios, Tata, sabiduria, konosementu ke ta risibí tur momento. Bendishoná e ta hasi pa Kristu Hesus ta kaminda bo ta. Hangel ta subi ba papi, papia ku Dios pa Dios tende bo stem. Grita na Dios pa Dios komprendé tur kos. Tata thank you, oh Dios Tata pa kada bia kin karu dia Señor, oh Dios Tata, oh Tata ey ey bo ta thank you, oh Dios ku abo ta ministra den su bida. Thank you, oh Dios Tata bo kuminsa tur kos. Bendishoná ta famia pasial kompleto. Bendishoná Tata, oh Dios pa ta papia te porte, oh Dios bo ta ministra tur dicha den bida su yunan, su nietonan. Tur ta kana den prosperidat, tur ta kana den éxito pasobra papia, oh Dios ta tur menta anto ta minis bo ta ministra Tur di dje, Señor, oh Dios, den nomber di Cristo Jesus, Papi, e mente ki bo tene tremendo, bo tene bendiciona, e palabra di Dios a bira piba, anto ministra, aleluya, gloria na Dios, Tata, danki, Tata, oh Dios, bo poder ta tremendo, danki, oh Dios, cu Papi, oh Dios, lo ricibi algo nobo, tur cos nobo, tur menta, den nomber di Cristo Jesus, aleluya, gloria na Dios, Papi, bo cas ta bendiciona. Bida i salú. Organonan den bo kurpo lo funshoná den perfekshon. Tur kos di Dios den bo bida e kaminda kompleto, bo kaminata kompleto den boluntat di Dios. Bendishoná bo kas i bo yunan tur ta. Aleluya! Gloria na Dios Tata. Asina nos ta bin ku nos ruman Marisa Hoy. Aleluya Marisa, bo te gloria na Dios, mama Dina, gloria na Dios, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa Marisa den mente aki. Danki Señor, oh Dios, Mariska comprende esa, Tata cu tabata Dios Todopoderoso. Y locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Marisa hoy, hunto cu nos den mente aki engrandeciendo bo nomber, na bo tur honor y gloria, pasobra e poder ta di bo. Danki Tata, oh Dios, locual cu bo cuminsa den medio Marisa, Señor, oh Dios, Tata, nunca por keda na mitad. Marisa comprende, Marisa comprende, Señor, oh Dios, Tata, cu ora fue lantamente cu e, cu, cu bin den su mente cu nos ta online, e sa caba ta, e ta yama Dios, danki pa e Spiritu Santo cu ta gui'e. Danki Tata, oh Dios, bo Spiritu Santo cu a gui'e, oh Dios. Guia nos ruman Marisa Abraham, Marisa, Marisa Hoyts, Tata, den mente ki Tata ka bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra ta su pan di kada dia, bo presensia. Danki, Tata, o Dios, huntu ku nos, nos tur ta grita na Dios, Tata, danki, Señor. Pasobra nos tur ta den tèlf serka Marisa awor ki un peletòn spiritual ku nos ta grita, Danki, Señor, o Dios, pa bini Marisa. Marisa Hoy, danki, Tata, o Dios. Pa bida i salú. Danki Tata o Dios pa su yunan, su nietunan. Danki Tata o Dios pa tur su famianan, tur su rumannan, su rumannan o Dios, su kuater rumannan na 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 Kòrsou, den Lacon, den Flip, den den Santa Cruz, den Soto, Barber, Lindenberg, tur famia Hansen, famia Hoy. Danki Tata o Dios pa risku na Kòrsou aki. Tata, o Dios, bo, bo angelnan ta kampa na rònt dje unda ke yega. Danki, Señor, o Dios, Tata, o Dios, pa sanashon den su bida. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa tur kos di abri. Danki pa bida i salud den tur su rumannan. Danki, Tata, o Dios, pa angelnan ku ta den su kas awor, ke ta subi ba, ke ta papia ku bo, Dios di. Gloria, danki o Dios Tata pa e pas den su kas. Danki o Dios pa purifikashon limpi den su kas. Danki o Dios unda ke yega nan ta mira algu a sosodé. Danki o Dios pa e lus ku ta resplandesé den su bida. Danki o Dios pa palabra ku ta tremendo anto ku ta bo gloria. Gloria na Dios Tata. Bendishoná Marisa hoy ta den mi inti ki Tata o Dios pasobra bo palabra ta bibu, bo palabra ta fresku, bo palabra ta kompletu. Bo palabra trese kos nobo den su bida. Danki pa transformashon kompleto. Danki, o Dios, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Danki, o Dios, Tata, o Dios, kada un biaha ke delante, aleluya, algu a sosodé. Marisa, hoy e mente ke bo tene tremendo. E mente ke bo tene tene na Dios. E mente ke bo tene glorifiká. E mente ke algu nobo a sosodé. Ta danki pa tur órgano den su bida lo bin funshoná den perfekshon. Danki, o Dios, o. Tata, aleluya! Danki, o Dios, p'esaki ta bèrdat. E bèrdat ta ser liber. Danki, o Dios, ku el a komprendé ku nos ta fuerte, el a komprendé ku nos ta ei tur dia. Bendishoná bo ta, Marisa. E meinti ki ta e Palabra di Dios. Bendishoná bo ta, Marisa. E Palabra di Dios ta biba anto fresku. Aleluya! Marisa, hoy, un dia bendishoná pa bo. Aleluya! O Tata, nos ta bin ku nos ruman Kenneth Mackay. Kenneth, konta ku Ludmila Pers, el a bin kaba. Humind'é pa nos, aleluya. Gloria na Dios, Tata, tanki, o Dios, pa nos ruman Kenneth Mackay. Sacerdote, aleluya, di Facebook. Nos ruman, o Dios, tanki, Tata, o Dios, Tata, pa bo Spiritu Santu, ka guia Kenneth den mente aki. Ku Kenneth a bin huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo. Tata, danki, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku bo duna ku Kenneth, so Kenneth sa, Kenneth sa, Señor, o Dios, ta bo presensia. Kenneth sa ku ta bo ta doño di tur kos. Kenneth sa tambe ku lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Bendishoná ta famia Pers, famia Makai, famia Wanga, tur huntu. Bendishoná ta lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Den e nòmber di Cristo Hesus. E mente aki, e mente aki ta tremendo. E mente aki ta glorioso. E mente aki ta poderoso. Tata Santu, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, Tata, pasobra e palabra ta bira bebo. E palabra ku bo a kuminsá algu, o Dios, nunka por keda na mitar. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, Tata, pasobra bo tin poder. Danki, Tata, o Dios, ku Kenneth e mainta aki. Kenneth e mainta aki huntu ku nos, Tata, dilanti bo trono. Dilanti bo trono, Señor, o Dios, pasobra ta su pan di kada dia. Dilanti bo trono, Señor, o Dios, pa nan bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo. Anto nos tur, o Dios, parai nan, Señor, o Dios, Tata, den den Dordrecht, Señor, o Dios, gritando na bo, Tata, danki. Danki, Señor, o Dios, pa bida di Kenneth Mackay. Danki, o Dios, pa bida i salú. Danki pa su yunan, su nietunan, bo boluntat den su bida, tur lokual ku bo kuminsá. Danki, Tata, o Dios, e palabra ta biba anto tremendo den su bida. Danki, o Dios, ku Kenneth Mackay sa, o Dios, ke poder ta di bo. Danki, Tata, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ku ta enkontrá tur meinta. Danki, Tata, e sa ku tur meinta e miserikòrdia ku e kompashon ta nobo, so Beibel mes ta bisa, Tur meinta bo tin ku bin dilanti pa e presensia di Dios pa bo risibí e miserikòrdia ku e kompashon, pasobra nan ta nobo, no bo ta pará skibí den buki Lamentashon tres, kapítulo bintidos ku bintitres. Aleluya! Danki, Tata, pa konosementu ku bo duna Kenneth i e potenshal di abo ku a biba ku e sa ku ta den dje, ku e lus ku a sende na e propósito di abo den su bida ku ta un evangelist. Gloria na Dios, Tata, ku tabata ministranta nos. Gloria na Dios, Tata, ku sabiduria di bo. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa na e momento ki Kenneth den su kas, o Tata, angel ta subi bai sa ku Dios ku tabata ministra. E sa ku ta bo poder. E sa, Señor, o Dios, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Gloria na Dios, Tata. Bendishoná Kenneth, o Dios. Kenneth, tremendo bo ta. Un dia tremendo anto. Bendishoná pa bo e wikènt aki. E wikènt aki ta tremendo. E wikènt aki, Kenneth, bo sa kaba. Aleluya! Gloria na Dios! Kende bo sa kaba nos ta bai evangelisá mañan mitar di kuater. A mitar di kuater nos ta bai ami ku evangelist Hubert, ku mi kasá, ku ruman Shoaini, anto ku ruman Danik. Dos ruman muhé masha poderoso den Dios. Bom, nan nan sa bai kaba, nan sa bai kaba, nan sa bai den Delft enanan. Anto Bou di un brug. Kaminda tin hopi hende ta kana pero tin hopi dakloos tambe bou nan. Nan ta bai bou nan ta parti sopi. Come tremendo no parti sopi. Mi kasa ta parti sopi, parti kofi. Anto dor ku tin hopi hende homber. No, anto ami, mañana mi ta bai promé be ku nan anto ku Evangelist Hubert. Bo sa kaba, Kenneth. E trabou di evangelisa ta tremendo. Si bo ke eksperensi'el huntu ku nos, bo ta wèlkòm semper. Amèn. Nos ta bai mañana mitar di kuater, mitar di kuater nos ta bai parti kòfi ku sòpi, anto nos hei papia kenenan. Tremendo yu. Bendishoná. Bo mes si bo tin tempu, si bo ke bo ta bini, si bo ke tambe bo tin buku esnan, pero e porta ta abrí pa bo. Bo sa kon? E porta ta abrí pa bo, so seka no bo ta tuma parti di e grupo di nos, so nos ta papia ku awor. No ta obligatorio, si bo ke, si bo ke, bo por di bo no buka e trabou di Dios, nada ta leu. Si bo ke, bo por bin Delft, anto nos ta sali mitar di kuater. Bo por bin kontra un pan ku bo ke. Mi ta traha spra ku bo, bo ta bini, nos ta sinta huntu, nos ta keda huntu, anto te ora nos kuminsá ta bo mester nos por resa, asina pida pida kos, kos leuk. Dushi pa hasi trabou di Dios, amen. Pasobra e e e mi kasá tin dos ruman ta traha huntu kuné, nan ta kandela. Amba! Ta bisa mi ku Hubert, evangelist Hubert ta bai ku nan djasabra aki. Kon manera? Aleluya, gloria na Dios. Rutmila Medani, bendishoná bo ta. Aleluya! Rutmila, esei ta un aposta yera pa bo. Men por ta bo ña awe o maña, ruman. Bo zeta ta na kaminda kaba. Bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios. Rutmila Medani, yo. Gloria. Mi un palabra. Ta gabi pa bo un palabra di Dios. Ami ta, mi, mi ta nota ni un palabra, pero habri mi ta abri Bijbel, Dios ta mustra mi kiko nos tin ku papia. Amen. Gloria na Dios. Laga nos bai wak e buki. Mi ta gusta papia di e buki di Pedro. Laga nos ku e buki di Pedro. Anterior mi ta bai resa. Ema, Pedro, laga mi resa na versíkulo 8. 1 Pedro, kapítulo 2, versíkulo 8. Amen. Gloria na Dios. Tende e palabra aki. E ta tremendo. Haleluya. Aleluya. Amen. Nos comprende pida aki ta masha bon mes. Tende bueno, 1 Pedro capítulo 2 versículo 8. E ta bisa, Un piedra di trompeká i un baranka di ofensa. Tende e pida ki e ta poderoso, aleluya, amen. Pasobra nan ta trompeká pa motibu ku nan ta desobedesido na e palabra, i ta pa esaki nan a wòrdu destiná p'e. Ruman, aki bo ta komprendé, nan ta trompeká, tende ke ta bisa aki, pasobra nan ta trompeká pa motibu ku nan ta desobedesido na e palabra. Si ta pa esaki, nan a wòrdu destiná p'e. Einan bo ta mira ku no ta tur hende a wòrdu yamá pa bai den e Tera primintí, biba den e e e e New Jerusalem, pa bai huntu ku Hesus. Rumannan komprendé mi. Pa bisa, pasobra nan ta trompeká pa motibu ku nan ta desobedesido. Pasobra nan ta tende palabra, nan ta komprendé palabra, nan ke tende ki bo ta bisa. Ta p'esei nan ta biba den mundu, anto nan ta keda biba den tropieso. Amen. Pasobra e palabra ta bisa ne bo, no? Esaki nan a wòrdu destiná p'e. Ke men di nan a wòrdu destiná bira yu di Dios? Nan a wòrdu destiná esei pa biba bida di mundu. Nos ta hasi tur nos posibel pa tur bini na kurpa, pero e palabra mes ta bisa ki tende bo no, pasobra nan ta trompeká pa motibu ku nan ta desobedesido. Desobedesido na e palabra, i ta pa esaki nan a wòrdu destiná tambe. Amen. Nan a wòrdu destiná pa esei. Nos ta hasi tur nos bèst papia ku tur hende, pero ya si nan no ke tende, Beibel mester Hesus mester bisa, Bos o kaminda nan ku tende, stòf bo slòf bo sapato bo sigui bai. E trabou ta di Dios. Bo ta hiba e palabra, bo ta hiba e mensahe. Pero si nan no ke tende, ke bo ke hasi? Anto bo sa ke ta great? Kaminda mi rumannan, kaminda mi kasá. Profeta ku rumannan ta bai, nan a splika mi kaba no, tur ta ansioso pa tende. Ta hopi bunita no. Ta p'esei mi ta splika mi rumannan no, e ta bisa nuebe, ma boso ta un rasa skohí. Nos ta un rasa skohí. Nos no ta desobedesido. Nos ta tende di Dios, anto nos ta bin tur meinta huntu engrandesé su nòmber, dun'é tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di dje. Amen. Nuebe ta bisa, Ma boso ta un rasa skohí, un saserdote real, un nashon santu, un pueblo purifiká, pa boso por proklamá, pa boso por proklamá e alabansnan di esun ku a yama boso For di skuridat, ruman, nos ta yamá, nos ta skohí. Unda ku nan yega nan tin ku mira e Kristu ku ta biba den nos. Kiko ku nos papia, palabra tin ku toka nan, pasobra nos ta destiná, nos nos ta destiná pa biba komo Kristu. A sòri pa nos ta kaminda el a traha e lugá pa nos bin. El a prepará e lugá pa nos. Nos ta destiná p'esei. Un ta tur. Un ta tur ta p'esei bo no mester wòri. Esun ku no ke tende bo ta stuur bo bèst. Pero esun ku no ke tende, ya. Pero sòri bo tin ku sòri si pa bo kas, ku bo yunan ku bo ser kerínan si. Bo ta e lus, pasobra Dios a yama abo ta pa bo henter bo kas kombertí. Dios no ta yama abo tur den bo kas un ta keda, no. Dios ta yama abo pa henter bo famia kombertí. Ta p'esei el a yama bo, pa e lus resplandesé den henter bo famia. Amen. No lubida, nos te famia, nos te esun skohí. E ta bolbe bisa nan meresé. Nuebe, Ma boso ta un rasa skohí, saserdotenan real, un nashon santu, un pueblo perkular, pa boso por proklamá e alabansanan di esun ku a yama bosnan for di skuridat pa su lus maravioso. Amen. Kai ta loke ta. Nos ta un pueblo skohí. Amen. Bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios Tata. Danki Señor. Danki, o Dios, pa den mainta ki, Señor, o Dios Tata, ku nos ta un pueblo skohí, nos ta un pueblo ku Bo yama, nos ta un pueblo ku Bo prepará, nos ta unda ku nos yega. Danki, Señor, o Dios Tata, unda ku nos yega, e mensahe ta wòrdu papiá, e palabra di Bo ta bibu, unda ku nos yega, no e lus ta resplandesé, o Dios di gloria, mainta ki. Danki, Tata, o Dios, pa bini Nathaniel Tillman. Danki Tata na ta niet lima huntu ku nos Tata engrandesendo bo nomber na bo tur honor i gloria pasobra e poder ta di bo e gloria ta di bo Nathaniel Tilman guia dor e Spiritu Santo bini huntu ku nos pa engrandese bo nomber na bo tur honor i gloria Señor o Dios Tata dilanti di bo trono pa su pan di kada dia nos tur huntu den Vlaardingen ta grita na Dios Tata danki o Dios pa bini Nathaniel Tilman danki Tata o Dios Nathaniel Tilman Señor o Dios su mama, su tata, su rumannan, su primonan. Danki pa su kas, danki pa su trabou, danki pa bo boluntat den su bida, danki pa lokual ku bo kuminsá nunka por keda danki pa e milagro ku tin na kaminda, danki pa sanashon kompleto, danki o Dios pa sabiduria i konosementu. Bendishoná bo ta Natanel Tilman tur mainta huntu ku nos den presensia di Dios. Bendishoná bo ta Natanel Tilman ku bo risibí e palabra ku a bira bibu, a kambia tur kos, transformá tur kos den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, gloria na Dios, Nathaniel, tene duru paso Dios stima bo. Ken ta felis, Nathaniel? Ken ta felis? Gloria na Dios, aleluya. Nathaniel, gloria na Dios, yama Dios danki, paso e trese felisidat den bo bida, yama Dios danki, pasobra e a siña mustra bo e kaminda ku bo tin ku kana pa bo tin bo pas i bo trankilidat. Den e nòmber di Kristu Jesus, un wikènt bendishoná pa bo. Tata, nos ta bin ku nos ruman Isaira bo t'ei. Aleluya, Isaira. Wanga, aleluya. Gloria na Dios Tata, aleluya. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, pa nos ruman Isaira Wanga. I sali wanga den mente ki Tata guiá dor di bo Spiritu Santu. Huntu ku nos, Señor o Dios, den bo presensia, engrandesendo bo nomber, na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di bo, e gloria ta di bo. Tur lokual ku bo kuminsá, Señor o Dios, Tata, ta bo boluntat, den e nomber di Yeshua, e mainta aki, Señor o Dios, e mainta aki nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki, o Dios, pasobra poderoso bo ta. Nos ta yama bo danki, o Dios, Tata, pasobra bo Spiritu Santu ta guia i sai na wan huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nomber. Na bo tur honor i gloria den e nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, bo poder ta grandi, bo poder ta poderoso. Tata, loke lokual ku bo kuminsá nunka bo keda na mitat den e nomber di Cristo Jesus. E mente ki, Tata, e mente ki, Tata, o Dios, i sai ta bin pa na bo tur honor i gloria, pasobra ta spandi kada dia huntu ku nos den bo presensia, dilanti bo trono, Señor, o Dios, Tata, laga nos tur grita na Dios, Danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, pa ministrar e wanga riba djabierne aki, o Dios, shete di mart 2026, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa bida un ser kerinan, o Dios, e famia wanga kompleto. Danki, o Dios, ta lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat. Danki, o Dios, ta bo boluntat ta tremendo. Gloria na Dios, Tata, e sabiduria por e sabiduria i konosementu ku bo a tres den su bida. Gloria na Dios, Tata, e sa, o Dios, lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat. Gloria na Dios Tata, oh Dios, pa su cas ta bendiciona, su ser querido ta bendiciona, den su trabao e ta bendiciona, familia Wanga completo. Danki, oh Dios, pa te porta, Señor, oh Dios, bo ta ministra tur di dje, den familia Pers, familia Wanga, familia Macay, tur cu ta rond di dje. Danki, Tata, oh Dios, cada obra, oh Dios, ta bendiciona. Danki, oh Dios, unda ke yega den tur aspecto di su bida, oh Dios, nan ta mira e gloria di bo, nan ta mira e Cristo di cu ta biba den dje, nan ta mira e cambionan spiritual den nomber di Cristo Jesus. E mainta aki. E mainta ki yo Dios i Zaira wanga tremendo anto bendiciona cuita tambe Señor oh Dios nomber di Cristo Jesus bendiciona bo ta Isaira papia cu Dios papia cu Dios e mainta ki bo Spiritu di Dios ta den bo cas caminda bo ta caminda bo ta y nan Dios ke keda ministra den bo bida ricibi locual cu Dios ke bisa bo aleluya gloria na Dios Señor oh Dios e mainta ta tremendo e mainta ta glorioso E mente ta bendiciona, aleluya, gloria na Dios Tata. Santu bo ta, Señor, oh Dios, y Zaida, un dia bendiciona pa bo, un weekend tremendo, un weekend bay poco poco, cuida bo mes bon, pasobra e weekend ta bo mes sa, e Spiritu di Dios ta bibo, ta cuida bo, aleluya, angelnan ta campa na rond di bo, cu bo ser kerina, aleluya, gloria na Dios, si Señor, aleluya, danki Tata, oh Dios, aleluya. Sí, Señor, oh Dios, e mente ki, Señor, oh Dios, nos ta bin ku Mirna Brown. Bendishoná ta Mirna Brown tambe den mente ki, Señor, oh Dios, bo palabra ka bira bibo, ka ministrá den su bida i un kaminda, oh Dios, manda e nun por yega i kambia tur kos. Danki, Tata, oh Dios, Mirna Brown, nos ta bin, nos ta bin, oh Dios, di Leidschendam se kamina. Danki, Tata, bo poder maraviyoso. Danki, oh Dios, ku ta bo gloria. Danki, oh Dios, tur kos diablo den Mirna Brown su bida. Danki, Tata, oh Dios, Tata, pa den e momento ki Mirna Brown guiá dor di bo Spiritu Santu, biniendo huntu ku nos dilanti bo trono, oh Dios, kaminda ta bo ta ministrá, kaminda ta bo ta papia, oh Dios, kaminda sa ku ta su pan di kada dia. Nos tur huntu den un akuerdo, un unidat, un akuerdo den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios Tata, oh Dios Tata, e mente aki, e mente aki, oh Dios, ta bendishoná, e mente ki e palabra di Dios ta bira bibu, a ministrá den bida di mi. Debí di Mirna Brown, oh Dios, ku nos tur den unidat den un akuerdo ta grita na Dios, Tata, tanki, oh Dios, pa bida di Mirna Brown. Tanki, oh Dios, pa bo poder maraviyoso. Tanki, oh Dios, ku ta bo gloria tur kos ta di abo. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, e mente ki ta un mente tremendo, un mente glorioso, un mente poderoso, kaminda Mirna Brown a komprendé ku ta bo ta Dios Alfa i Omega, i lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitar. Tanki, oh Dios, pa bida su yunan. Mística, bida di Tania, bida di su nietonan, oh Dios, tanti, oh Dios, Tata, e momento aki, sanacion tuma lugar, oh Dios, e trabao di abo cu bo cuminsa den su bida, oh Tata, nunca por keda na mitad, Tata, laga mi, laga Mirna ricibi bo poder, laga Mirna ricibi bo gloria, ricibi tur cos, ta danki pa Jesus cu ta caminda ta awe den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Mirna Brown, un dia tremendo, un dia bendiciona pa abo nos ruman stima, aleluya, Tata, oh Dios, tremendo mainta nos ta den dje ruman, aleluya. Oh Dios, aleluya. Danki Tata. Oh sí, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, oh Dios. Tata, nos ta bin ku nos ruman, oh Dios, Mirna Brown, dia bendishoná pa bo. Nos ta sali fe Leidschendam, nos ta bai Purmerend. Aleluya, nos ta bai Purmerend serka nos ruman Carlin Torres. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Carlin Torres den mainta aki. Danki Tata ku Carlin Torres a somete su mes Señor o Dios guiá dor di e Spiritu Santu biniendo huntu ku nos Tata esaki sa kita su pan di kada dia e presencia di Dios huntu ku tur su ruman en unidad un akuerdo Gloria na Dios Tata Carlin Torres huntu ku nos Tata kaminda bo palabra ta pibu kaminda ta bo ta ministra o Dios di gloria danki Tata o Dios lokual ku bo kuminsá Nunca por keda na mitar bendiciona ta Carlin Torres a minta ki tata oh Dios tata ku ta bo Dios te poder ku ta bo Dios te sa oh Dios tata ta bo ta ta bo ta toño di tur e gloria oh Dios Carlin hunto ku nos delante e trono e trono completo caminda Yeshua Mashiach ta sinta na man drechi di caminda nos poder ta bin pa nos por grita awor aki na Dios hunto ku bo nos tainan por e peleton spiritual aki Ta te kaminda bo ta den permanent nos tur ta grita hunto ku bo Carlin danki tata pa bida Carlin danki pa bida i salu danki pa bida su yunan su nietonan su kas oh Dios tata su mama ku su tata tur ku ta rònt di dje danki oh Dios bo boluntat den su bida awe kompleto djabièrnè ke drenta un wikènt bendishoná Danki, oh Dios, ta locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad. Danki, Tata, bo palabra cu a bira bibu cu ta ministra den su bida. Danki, oh Dios, cu locual cu bo cuminsa ta bo poder. Oh, gloria na Dios, Tata. Ministra den e meinta aki, oh Dios, den bida di Carlin. Locual nan ken comprende sa, Señor, oh Dios, sende bo luz. Sende bo luz, laga e resplandece pa sombra e gloria ta caminda bo ta. Angel ta subi ba caminda cu bo ta, Carlin, pasobra nos Tur tenan spiritual. Papia ku Dios pa Dios tende bo stem. Papia ku Dios pa Dios ministrá kaminda tin ku yega. Papia ku Dios lokual ku hende no ke tende, Dios si ke tende. E sa pasobra el a mira, el a komprendé i e ke tende fei su fei bo boka pa baña bo liberashon. Gloria na Dios Tata tur organonan den kurpa di Carlin lo funshoná den perfekshon. Danki o Dios p'e sanashon divino ku ta tuma lugá awor aki den su bida. Danki o Dios p'e pas ku el a haña den su mente, su kurason kompleto. Danki o Dios e sa o Dios lokual ku bo kuminsá den su bida nunka por keda na mitar. Tata o Dios poderoso bo ta. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, sabiduria i konosementu, aleluya. Gloria na Dios Tata, e ministerio aki ta tremendo, e ministerio ta bendishoná, e ministerio ta un palabra, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios Tata, e palabra ku a bira bibu ku ta ministrá i yega un kaminda manden di un por yega, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor, awe meinta, Señor, o Dios. Nos ta grita na bo pasobra Carlin a comprende cu tin un poder, Carlin a comprende cu tin un gloria, Carlin a comprende cu su bo misericordia cu bo compasion ta limpi limpi den su bida den mainta aki. Bo yunan ta bendiciona, bo nietonan ta bendiciona, exito y prosperidad den cada un cu comunica cu bo pasobra algo nobo tin den bo bida. Bo a cuminsa un caminda tremendo, cada stap cu bo dal Carlin ta pa yega mas cerca di Cristo, pasobra Cristo ta ey ey, Cristo ta warda bo. Completo completo purifica completo gloria na Dios cu Dios stima bo Carlin y nos tambe stima bo pasobra un ta woki bo den bo te rato cu nos caba nos stima bo pasobra nos ta ora pa bo tur dia den nomber di Cristo Jesus un dia bendiciona pa bo bo cas. Completo. Aleluya. Oh Dios di gloria nos ta keda den nos ta bai den Amsterdam cerca oh Dios salud permanente nos ta bai den Amsterdam cerca nos ruman Harold Molina. Harold ko bai bo ta isi. Oh gloria na Dios tata danki pa sacerdote ki Harold Molina den mente ki. Bendiciona ta Harold Molina den mente ki tata hunto cu nos tata caminda bo palabra bira bebo. Oh Dios, bo ta ministrá tremendo, Señor, oh Dios. Bo Spiritu Santu ku a guia Harold di bini huntu ku nos, Tata, engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e gloria ta di bo, e poder ta di bo, i lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitad. Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, ku Harold ta bini huntu ku nos, Tata, oh Dios, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra mi sa ku e presensia di bo ta su pan di kada dia. E sa ku lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitad. Anto nos tur. Huntu di Amsterdam seka seka. Harold Molina, oh Dios, gritando na bo Tata, danki, oh Dios, danki pa bo poder, danki pa bo gloria, danki pa locual cu bo cuminsa, nunca por keda na mitad, den e nomber di Yeshua Mashiach, e mente ki ta poderoso, e mente ki ta, danki, oh Dios, pa bini Harold, danki pa bini salud, danki pa su casá, danki pa Kaylee, su yu, danki, oh Dios, pa e famia Molina completo, danki pa Harold su ministerio, danki, oh Dios, pa tur locual cu bo cuminsa, oh Dios, Tata, ta abo boluntad, den nomber di Cristo Jesus, Harold Molina, e mente ki bo tene tremendo, e mente ki bo tene bendiciona, e mente ki e palabra di Dios a yega te Amsterdam, oh Dios, caminda tin cu yega, bo ministerio ta bendiciona, danki, oh Dios, pa evangelist. Halot munia tanki pa e potenshal di Dios ku bo a komprondé i bo ta kanando den e propósito di Dios den bo bida, ku ta evangelisá, ku ta pa e almanan pèrdí, ku ta oh Dios pa Dios ministrá dor di bo riba kaya huntu ku bo yega. Den tur aspekto di bo bida Dios ta mustra bo ku te ta Dios, te a forma bo i te ta hiba bo kaminda bo mester ta. Aleluya! Gloria na Dios Tata e mente ki ta bendishoná, e mente ki ta poderoso. E mente ke palabra di Dios ta bira bibu, anto ministrá. Yega un kaminda ta Dios ta ke pa nos yega, no nos mes. Aleluya! Gloria na Dios! Tremendo bo ta, Tata. Tremendo bo ta, Tata. Ta bo kuminsá tur kos. Hende no por a kuminsá nada. Ta p'esei nos tin ku di, nos tin ku grita riba e nòmber. Ban grita riba e nòmber di Hesus. E nòmber riba tur nòmber. Aleluya! Gloria na Dios. Harold, un dia bendishoná pa bo. Gloria na Dios y Señor. Grita riba e nomber di Hesus. E nomber riba tur nomber. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Grita riba e nomber, ruman. Oh, Tata, ta nos ruman Ilonka. Ilonka, gloria na Dios, Tata, e meinte aki, e meinte ki nos tur, nos tur, oh Dios, huntu na Kòrsou, nos ruman Ilonka, Ilonka huntu ku nos den e nomber di Cristo Jesus e meinte aki. Tata, danki pa bo Spiritu Santu ku a guia ruman Ilonka pa bini huntu ku nos, Tata, oh Dios, pasobra, Tata, oh Dios, taba fluister den su orea, taba fluister den su orea ku e ruman ta online, Tilon ka yama Dios tanki ku el a mèldu bo ku nos ta online ku bo bini pa bo pan di kada dia ku ta e presensia di Dios huntu ku nos aleluya Kòrsou ta on on huntu ku nos Ilonka Ilonka ku su ministerio ku su ser keridonan tur oh Dios di gloria aleluya Tata danki oh Dios Tata Ilonka bin pa su pan di kada dia ku ta bo presensia huntu ku nos tur den unidat i un akuerdo Gloria na Dios Tata pasobra mi lonka sa ke gloria ta di bo anto el a bin dunabe Huntu ku nos dilanti e trono, e trono kompleto kaminda Yeshua Amasias ta sintá na man drechi di kaminda nos poder ta bin. Anto dor di e poder ku ta bin riba nos tur i ku den unidat di un akuerdo, nos tur a wòrdu spiritual, un skuadron, un pelotòn kompleto te kaminda Ilonka ta i grita na Dios, Tata, danki Tata pa bini Ilonka. Danki Señor, o Dios, pa bini i pa i pidi salú pa Ilonka. Danki, o Dios Tata, pa Isaías 54, versíkulo 17, ku nada nada ku lanta ku bini destrukshon, nada nada no por prevalesé, pasobra tur lo ser kondená kaba. Danki, o Dios, pa prosperidat di bini Olon Ilonka. Danki, Tata, o Dios Tata, bo boluntat kompleto den e dia djawe. Ora lanta mainta. Glorioso, ora nan ta meinta di Spiritu Santu, ora nan ta meinta, Señor, oh Dios, ken ke yega papia ku nos, Dios, lo hay un toke speshal, lo risibi un palabra di enkurashamentu, lo risibi un palabra di motivashon. Danki, Señor, oh Dios, ta den un aventura aspekto di su bida, ora bin, ora nan ta meinta djabièrnè aki, e djabièrnè seis di mart aki, oh Dios, ta algu nobo sosodé. Gloria na Dios, ta den meinta aki, i lonka, oh Dios, Tata e poder di Dios lo ministrá den bo bida. Kaminda bo ta awor ki shelu ta abrí, pasobra nos tur ta den unidat, tantu angel ta subi ba i longa papia na Dios pa Dios tende bo stèm, i longa papia na Dios pa Dios pa Dios ministrá den bo bida. Lokual ku bo papia, lokual ku hende no sa awor ki bo tin un oportunidat pasobra un relashon íntimo bo tin ku Dios. Abo ku Dios so, papia ku Dios. Dios ke tene bo lágrimanan, Dios ke sinti bo dolónan, pasobra mi mester bisa bin ku tur kos e kende ta doño di tur kos. Gloria na Dios e mente ki Tata i lonka huntu ku nos, engrandesendo bo nòmber. Na bo tur onor i gloria, Tata. Danki, Señor, o Dios. Danki pa sabiduria i konosementu, profundidat di bo Palabra ku lo ser revelá den su bida. Danki, o Dios, pa e misterio di bo evangelio ku lo ser bo ministrá den su bida. Danki, o Dios, Tata, pa lokualnan ke ta papia awor aki, o Dios. Pa bo e kaminda ministra den su bida. Danki, o Dios, e boluntat di abo kompleto. direkshon ku e ta kana, kada stap ku e dal ta pa yega mas serka di bo. O Tata, unda ku e yega, o Dios, rudianan lo dobla, lenganan lo konfesá pasobra e Kristu ku ta riba dje ta tremendo, ta poderoso. Aleluya! Tata, bendishoná i lonka ta den mainta ki, Señor, o Dios, e djabièrnè ki ta tremendo, un wikènt tremendo, bendishoná pa abantó. Tur órganonan den bo kurpo lo funshoná den perfekshon. Pasobra e trabou ku bo kuminsá ta awor pa yega den e nivel pa bo e gloria, e gloria di Dios ministrá. Aleluya! Awor pa yega den e tempu apropiá di Dios i lonka mundialmente e lus ta resplandesé. E lus ku ta sende riba bo di Kòrsou ta resplandesé rònt mundu. Bo tempu apropiá bo ta di dje. Pasobra manera ta para skibi den un Pedro kapítulo sinku versíkulo seis, Someté bo mes bou di e man dje Todopoderoso, anto e lo halsá bo na e tempu apropiá. I lonka bo a someté binti piku aña, awor bo ta den e tempu apropiá. Permití Dios hiba bo den e kaminda pasobra e potenshal di dje den bo bo komprendé kaba. Anto e lus a resplandesé na e propósito di dje den bo bida. Anto esei bo sa di dje. Gloria na Dios poderoso Dios ta yama Dios danki Ilonka aleluya un dia bendishoná pa bo Ilonka nos ruman stimá di Kòrsou aleluya gloria na Dios nos ta bai berg alto en alto ku nos ruman Imelda Sofia nos ta keda den Kòrsou ruman nos ta keda den Kòrsou nos ta hasi marcha fecha pan nos ta keda den Kòrsou ban berg alto en alto ku nos ruman Sofia Imelda Sofia aleluya gloria na Dios Tata e mainta aki Imelda Sofia hunto ku nos den gloria poderoso guiá dor e Spiritu Santo Dios den berg alto en alto repito hermana aleluya Tata danki o Dios danki o Dios ku bo logal ku bo kuminsá den su bida danki o Dios ku bo Spiritu Santo guia den mainta aki danki Tata e mainta aki Tata ta tremendo Imelda Sofia bini hunto ku nos Señor o Dios Tata gloria na Dios Tata Imelda Sofia hunto ku nos Señor ta yega Señor o Dios dilanti e trono hunto ku nos tur den unidat un akuerdo risibiendo kosnan poderoso risibiendo kosnan divino un intervenshon divino kompleto aleluya gloria na Dios Tata e mente aki ta tremendo e mente aki Señor o Dios Tata Imelda Sofia pa su pan di kada dia bin na bo trono di gloria dilanti e trono ku su rumannan su rumannan tur den unidat un akuerdo nos tur den poder den outoridat nos ta grita na Dios. Tata tanki o Dios pa nos ruman Imelda Sofia. Tanki Señor o Dios Imelda Sofia hunto cu nos Señor o Dios pidi salud. Tanki pa su yunan su nietonan. Tanki pa e famia Sofia completo. Tanki o Dios ke ta un porta ke ta un porta bo palabra o Dios ta yega un caminda mande nun por yega. Tanki o Dios locual cu bo cuminsa o Dios ta nada nobo pasobra e conoce caba e conoce oracion e conoce poder e conoce bo gloria den e mainta ki Señor o Dios Imelda Sofia Bendishoná bo ta kaminda poder di Dios ta ministrá, kaminda Dios ta papia pa risibí lokual ku ta di Dios. Aleluya! Gloria na Dios Tata, e mente aki ta tremendo, e mente aki ta glorioso. Anto nos ta yama Dios danki, nos ta yama Dios danki, o Dios, i mel nos mia perseverá i a bini ku su rumannan, Señor, o Dios, pasobra e tin poder. Aleluya! Ban grita, ban bisa na Dios, sin bo, i mel nos mia un dia bendishoná pa bo. Bisa Dios, no pa mi, sin bo, Señor, unda no mi ta awo aki? Así palabra di Dios ta ministra. Judela bo t'ei. Nos ta sali fi Kòrsou seri Pietermaai. Aleluya. Den unidat i un akuerdo rumannan. Nos ta bai den Amsterdam bèk serka Judela. Judela nar. Aleluya. Gloria na Dios Tata bendishoná bo ta Judela den mente aki. E mente aki ku e palabra di Dios a bira bibu. Ku a bin ministrá den bo bida Tata danki o Dios pa bira Judela na. Judela bo t'ei. Aleluya! Gloria na Dios Tata Danki o Dios Tata pa bo Spiritu Santu ka guia fidelmente ki a bini huntu ku nos Tata pa engrandesé bo nomber pa na bo tur honor i gloria pasobra bo tin un poder bo tin bo tin algu grandi bo tin un kos tremendo den nomber di Cristo Jesus e mente ki ta glorioso fidel huntu ku nos Tata pa pa su pan di kada dia den e presensia di abo Señor huntu ku nos tur pasobra e sa ku ta nos ta su rumannan su rumannan den spiritu i bèrdat e sa o Dios e gloria e ta bin duna bo tur honor i gloria pasobra e gloria ta di bo anto nos tur den unidat un akuerdo ta grita na Dios Tata danki o Dios danki pa su dela den mente aki danki o Dios su dela nar o Dios pidi salú danki pa e sanashon ka tuma lugar danki o Dios. Ku Shudela, o Dios, esa ku ta Dios ta dòkter i bo tur dòkter. Danki Tata, o Dios, Tata pa Sheremy Paulino, su ser kerí. Danki Tata pa Sam, yu di Shudela. Danki Tata pa su tata, o Dios. Danki Señor, o Dios, pa su tata na Madeira. Bida i salú. Bendishoná. Gloria na Dios, Tata, e famia nara ki ta tremendo anto bendishoná. Gloria na Dios, Tata, e mente ki Tata bo boluntat den bida di Shudela, dor di dje, den bida di tur ku ta rònt di dje. Su ser keridonan kompleto. Gloria na Dios Tata lokual ku bo kuminsá den bida di Judea nunka por ka terminá. Tata e mente aki, e mente ki ministrá Señor o Dios, e mente ki laba bo laga bo palabra tin poder Señor o Dios, e ta mente ki Tata lokual ku bo kuminsá nunka por ka terminá. Tata tanki o Dios pa sabiduria i konosementu ku bo lo duna Judea. Danki o Dios bo boluntat ku lo kontinuá den bida di Judea. Danki o Dios tur tur lokual ku ta di bo Dios den e nòmber di Cristo Hesus. E mente ki ta tremendo. E mente ki ta bendishoná, e mente ki Tata nos tur ta huntu, o Dios Tata poderoso bo ta, poderoso bo ta Señor, o Dios Tata bo tabata Dios, tabata Dios Alfa y Omega, y lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitad den e nòmber di Cristo Hesus, aleluya! Gloria na Dios, sí Señor, ministrá Señor, o Dios. Ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá tur kos diabel den mente ki aleluya den pida Judela, den famia nar kompleto Judela. Kòrda ku den zomer aki, den yüni òf ta yüli, nos tin nos tur ta bini huntu atrobe un bia pa aña. Kòrda kuminsá prepará pa e boutismo. Rumannan tur kòrda kuminsá prepará pa e boutismo. Aña pasá ta tin boutismo, e aña aki nos ta wak ruman ku arabon nos e boutismo ta tuma lugá. Meni nos nos ta bai buta tur kos i bo bon pel bini kòrt, nos ta traha flyer anto pa rumannan sa ta ki dia anto ta kon nos ta bèstig koe. Amen. Shudela kòrda traha riba esei pasobra pa tin boutismo pa e yunan bin batisá ku bo mas ku bo sa mes ku batisá bo sa tambe batisá. Pasobra pa pa e trabou di Dios tur mente aki por funshoná den perfekshon den bida di nos kada un. Aleluya. Amen. Nos kada un. Amen. Gloria na Dios. Gloria na Dios. E aña aki tambe ta tremendo. E aña aki ministerio mi ta bendishoná. Nos tur ta bini huntu atrobe manera aña pasá ruman. Gloria na Dios. Nos tur ta bini huntu. Amen. Gloria na Dios. Tata danki Señor. Danki Señor oh Dios e mente ki ta tremendo. Danki Tata pa nos kada un ku ta ta huntu den orashon Señor oh Dios ku ta bo boluntad ta boluntad ta ñuende. Manera manera e e adorashon ta bisa Tata sin bo ta ko nos la hasi Shudela abo ku Sheremi ku Sem tur ta bendishona. Aleluya. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios, sí Señor. Kebra, aleluya. Aleluya. Ora basente rebesete, aleluya. Sí, Señor. Danki Tata, aleluya. Aleluya, yes. Gloria na Dios. Mi rumannan stimá, Facebook, YouTube, yen yen, bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa tur nos rumannan huntu ku nos den unidat un akuerdo, Tata, lokual ku bo a kuminsá, Señor, ta abo a kuminsá tur kos. Hende no por hasi nada, Señor, oh Dios. Aleluya. La, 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 santo robo sete. Aleluya, sí, Señor. Oh, Rendol Senchi, amo bendishoná bo ta. Nos ta hasi orashon pa bo, mi ruman stimá, aleluya, gloria na Dios, Tata Santu, danki Señor. Oh, Tata, mira ki nos ruman, Dios ta bon, nos ruman. Oh, Tata, danki Señor, oh Dios, pa bida di Randolph Sanchez, yo. Randolph Sanchez, welcome back, aleluya. Nos ta hasi orashon poderoso pa bo, bay den trempan, Pero double porshon bo pon ruman. Tata Santo, danki, oh Dios, pa nos ruman Randolph Sanchez, aleluya. Gloria na Dios. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, Randolph Sanchez de mente hunto cu nos, Señor. Guiado door bo Spirito Santo, oh Dios, recuperando, Señor, di tur cos, Señor, oh Dios, den victoria. Danki, Tata, oh Dios, nos ruman stima, Señor, oh Dios, Tata, guiado door bo Spirito Santo, biniendo pa su pan di cada dia. Tata, oh Dios, Tata, tremendo, Tata, oh Dios, pa bina bo duna honor y gloria. Y nos tur rumannan den unidad y un acuerdo ta grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa e ruman aki. Un double porshon p'e de dia djawe. Danki o Dios pa poder, pa outoridat tur kos den bo su bida. Danki o Dios lokual ku bo kuminsá den su bida nunka por keda limitá. E mente ki ta tremendo, e mente ki ta glorioso, e mente ki ta un poder Tata Santu o Dios bendishoná, bendishoná Randolph ta den mente ki Tata o Dios ku ta huntu ku nos Tata bo den poder ta di bo, e gloria ta di bo. I lokual ku bo kuminsá o Dios ta bo kuminsá den nomber di Cristo Jesus Tata. Bendishoná nos ruman ta danki pa bida su yunan, su nietonan, e famia Senchi, e famia e famia Prudencia, e famia si tur ku a sostenele. Danki pa tur rumannan ku a sostene Randolph den orashon den mente den e dia di ayer ku awe. Danki Tata tur e famianan ku a sostene Señor o Dios. Danki ku su yunan ku su ku su nietonan tur a sostene Señor o Dios. Danki o Dios ku ora el a rekonsiliá serka bo Señor o Dios. Danki o Dios ku ta abo Dios forsa renobá. Tur kos nobo den su bida den nomber di Cristo Jesus Tata bendiciona nos ruman Randolph ta den mente ki Tata ku e sa Tata ku ta bo de Dios ku ta bo de Dios Señor oh Dios Tata oh Dios ku ta bo sostene bo to Tata danki Tata oh Dios bo palabra divino danki oh Dios bo poder divino danki oh Dios ke gloria ta di bo aleluya oh Dios lokual ku bo kumisa nunka por keda na mitar oh Dios di gloria aleluya. Alaba Santo Robo sete Aleluya. Rumannan no lubida nos ta bai traha e poster binnenkort pa nos actividad di den zomer. Aleluya gloria na Dios cu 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 bautismo cu tur cos. E aña aki ta bai un tiki mas un tiki mas den dimension cu e aña pasa. Tur aña nos ta crece mas amen. Aleluya gloria na Dios. Danki Tata o Dios. Randolph un dia bendiciona. Dia bendishoná, tuma bo sosiegu den e presensia di Dios. Nos ta keda mantené bo den orashon. Manera bo a bisa rumannan tur, Rumannan, den bo orashon keda mantené Randolph Senchi, Prudencia Estanis den bosan orashon. Amèn. Orashon pa kada próhimo den kada situashon ta bendishoná i Dios lo renobá bo forsa pa bo. Aleluya. Amèn. Randolph Senchi, un dia bendishoná pa bo, bo kas i bo yunan. Tremendo, aleluya, gloria na Dios Tata locual cu bo cuminsa. Dios ta ayera, aleluya, aleluya, awe y mañan, e Dios ta tremendo, aleluya, si Señor. Dios ta ayera, awe y mañan, bida. Aleluya! Danki Señor. Dios bo no a cambia. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya, rumannan tur Randolph ta riba YouTube. Bo por ke skibi algu p'e, bo por bai riba YouTube, anto bo ta skibi algu bendishoné. Amen. Aleluya, gloria na Dios, si Señor. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Dios por no a cambia. Dushi, no? Tremendo, hermano. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Danki Señor. Tabernáculo Dios ta pa semper. Dios ta tabernáculo pa semper, hermano. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Bo lugar di biba. E tabernáculo di Dios pa semper. Aleluya. Mi gloria na Dios. Aleluya. Danki Tata. Danki Señor. Mi Señor. Pa semper. Aleluya. Esta dushi. Hopi dushi yu. Tremendo mi ruman. Aleluya. Gloria, aleluya. Y Señor. Aleluya. Tremendo Dios ta ruman. Laga adoracion no sa caba si hopi oracion. Laga adoracion ministra den bo casa wo. Keda bo papia cu Dios pasobra nos ta hunto ainda. Bon Kenneth, bel mi grato, sea. Bel mi grato pa nos combersa Kenneth. Mesa, bo ta yami online. Oh Tata danki Señor oh Dios. Danki nos tin un ruman ku a subi aki. Tambe wak e nomber dje ruman, ruman ku a subi aki. Lo nos wak e nomber. Dulce, Dulce Rica, aleluya. Tika Sambo anto Bloem. Dulce Rica Jeanette Marti. Nos tin akinan Jeanette Marti. Tata danki oh Dios. Danki pa e momento ki Señor oh Dios Tata ku nos ta bini. Nos ta bini dilanti oh Dios ku nos ruman Dulce Rica ku Tisa Sambo Bloem anto ku Jeanette Marti. Aleluya. Mi Angelo Pedro den nomber di Cristo Jesus e famia ruman e nomber na ki tur. E nomber na ki tur nos ta bin ku nan dilanti bo Señor oh Dios. Dulce Rica Terry Bloem nos ta bin ku tur Dal Netty tur nos ta bin ku Netica Sambo Bloem Jeanette Marti oh Dios completo pasobra e ministerio ki ta ministerio mi ta bendiciona el tur mente nos tey nos ta haci oracion pa tur nos nacion e nacion papiamento e nacion idioma papiamento e nacion antiyano tur ta pesey nos tey Pe lus resplande den den resplandece den bo famia. Dulce rica nos ta yama Dios danki pa bo. Tata danki o Dios pe Spiritu Santo cu a guia Dulce Rica den momento aki. Cu el a bini hunto cu nos Señor o Dios den unidad un acuerdo Señor o Dios pasobra esaki ta e pan di cada dia. E presencia di Dios tur meinta den bo cas den bo famianan. Pero bo bini Dulce cu ta bo te porta. Pe evangelio por ser ministrá dor di abo yega te kaminda mal den un por yega den bo papeyenan i pa nan hay un toke speshal. Den e mente ki Señor, o Dios Tata, nos ta yama bo danki. Sí, nos tur ta di Hulanda, nos ta biba na e ministerio di Delft, nos tur aki ta di Hulanda, nos ta ku di Kòrsou, ku di Sint Maarten, ku di Boneiru, ki mei ta kompleto, nos ta live riba Facebook, live riba YouTube, tur meinta di djaluna pa djabièrnè di shete ora pa nuebe ora. Nos tin ta bai hasi dos aña kaba tur meinta. Dios ta yama bo Dulce Rica pa bo ta huntu ku nos pa bo famia kompleto. Amen. Nos ta rond parti Hulanda y di tur staat di Hulanda tin hende online cu nos cu oracion. Nos ta reza, e bedoeling di nos ta pa trece oracion pa bo den bo cas, anto door di abo e ministerio di oracion bay den bo famianan cu tur cos. Abo mester tey, anto nos ta reza pa tur hende. Amen. Gloria na Dios Tata. Danki Señor. Danki Tata cu Dulce Rica comprende y el a ser guia door e Spiritu Santo. I bini huntu ku nos Tata pa bo boluntat kom kom sosode den su famia, dor di dje den su famia i tur ku ta rònt dje. Danki Señor o Dios huntu ku nos dilanti e trono. Dulce rica di kua stat bo ta? Laga nos sa di kua stat bo ta. Ya ora nos ta menshoné dilanti e trono di Dios. Tata danki o Dios. Nos tur den unidat dilanti e trono di Dios Tata huntu ku Dulce Rica. Den e nomber di Cristo Jesus, Señor o Dios di gloria mente ki Señor o Dios nos tur huntu gritando nos Dios Tata danki Señor o Dios pa bida di Dulce Rica den mente ki. Danki Tata o Dios Tata pa bo boluntad den su bida danki o Dios pa tur e nombernan ku el a skibi Tata ku bo lo ministra tortje den bida tur danki Tata o Dios e sabiduria i konosementu ku el lo inkontra danki Tata o Dios e palabra di bo ku lo biba bira bibu den dje danki o Dios Tata o Tata si Señor o Dios Tata den e nomber di Cristo Jesus dulce rica Huntu ku nos, Señor o Dios, den den e mente ki, Señor o Dios, risibiendo Bo poder, nos tur den unidat, un akuerdo, Señor o Dios, kaminda dulce di kata, Señor o Dios, Tata, ku e shelu ta bri, e shelu ta bri kaminda Bo ta e pasobra Bo ta boso, nos ta den un den unidat, un akuerdo, dulce di kata den Den Haag i den Pijnacker to e ministerio ku ta di Delft. Aleluya! Gloria na Dios, Tata dulce di ku bendishoná Bo ta huntu ku nos den unidat, un akuerdo kaminda poder ta bibu. Kaminda poder ta manifestá den bo kas awor ki bo kas ta bendishoná, bo kas ta haña pas kaba. E Spiritu di Dios ta kaminda bo ta i bo yunan ku bo ser kerí, bo famianan tur, o Dios, ta bendishoná pasobra bo ta un porta ka ser abrí, bo ta un porta ka ser abrí pa e Palabra di Dios ku ser ministrá den e mente ki yega te kaminda mandendo por yega Carlolin Sofia tambe ta bendishoná, Tenag ku Pijnacker ta bendishoná. Unda ku bo yega ta un teritorio marká, un lus ka resplandesé den bo bida i habri. Oh Dios di gloria mente ki tremendo dulce di kataka bin ku su henter su famia oh Dios den a mente ki bendiciona Kares Jansen tambe ta aleluya gloria na Dios tata Karin Denise tambe ta bendiciona tur ta bendiciona pasobra abo te porta ka habri e porta ka habri pa e evangelio por yega te caminda nan ta den e nomber di Cristo Jesus dulce para firme oh Dios di gloria danki pa bo revelacionnan di profundidad di bo palabra. Ku lo ser revelá den bida di Dulce. Danki Tata, o Dios Tata, pa bo misterio di bo evangelio den su bida. Danki, o Dios, pa tur meinta bo misericordia ku bo kompashon ta limpi limpi nobo nobo manera ta para skibí den su bida. Gloria na Dios Tata, o Dios, manera bo ta bisa den buki Isaías 54 versíkulo 7, ku nada nada ku lanta kontra dje no por prevalesé. Tur lenga, tur palabra, tur redu ku bai den su direkshon lo ser kondená den e nòmber di Yeshua Mashiach. Meinta ki ta tremendo. E mente ki ta bendishoná, e mente ki ta haci bo palabra, Dios tin poder. Den nomber di Cristo Jesus, dulce rica e meinta, hawe meinta, si, oh Dios, e Rey riba tur reino den bo cas, e shelu ta abrí. Papia cu Dios pa Dios ministrá den bo bida. Papia cu Dios pa Dios tende bo stem. Dios sa di tur cos, Dios ta comprende tur cos, pero Dios ke tende bo mes. Papia cu ne awoki, pasobra caminda bo ta awe, e atmosfera a cambia completo. Shelu ta abrí, Dios ke ministrá. Duna Dios permiti Dios ministra den bo bida aleluya gloria na Dios tata e mente aki e mente aki tu mente bendiciona tu mente poderoso tu mente caminda palabra di Dios a bira pipu anto nos ta grita oh Dios di gloria aleluya bendiciona e ruman ki ta dulce rica mente ki ta bendiciona alaba santo djabierne aki pa drenta e weekend tremendo ba cera bo siman bendiciona drenta weekend bendiciona bo famia completo lo mira luz resplandece riba bo bida aleluya no lubida dulce rica nos ta riba youtube. Live nos tin riba Facebook live tur minta di djaluna te djabièrnè di shete ora e minta te nuebe ora. Nos ta ministerio mi ta bendiciona di tel aleluya gloria na Dios Señor oh Dios tata e mente ki ta tremendo e mente ki ta glorioso e mente ki ta bo gloria e mente ki ta nada di hende pasobra ta bo cuminsa tur cos e mente ki ta bo Spiritu Santo ta bay dilanti nos e mente ki tur e rumannan den unidad tin un acuerdo un poder a los un poder a los den cada un cas aleluya gloria na Dios tata e mente ki ta tremendo anto bendiciona. Aleluya gloria na Dios laga nos ban laga nos ban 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 pa e e sanashon no e sanashon e sanashon ku tin ku tuma luga den e bida dje rumannan aleluya gloria na Dios risibié risibié buki di nombernan kapitulo diesdos versikulo diestres sana señor. Sana Señor, e ta na Hebreus ku papiamentu, sana Señor, aleluya, gloria na Dios, si Señor, oh Santo, oh Santo Tata ministra den mente ki aleluya, gloria na Dios, oh Ruthmila Medani bo ta ei, gloria na Dios, si Señor. Nos rumannan tur te Den Helder ta sende sende, Groningen ta sende sende, Haerlen Steven sende sende, Roosendaal Agnes Jacob sende sende, nos ruman Nijmegen Naira de Castro sende sende, aleluya gloria na Dios den Den Helder Ludmila sende sende, Filomena sende sende, gloria na Dios Rotterdam no pa hopi nan ta den Rotterdam Luis Wout. Aleluya gloria na Dios dulce rica welcome aleluya gloria na Dios tur honor y gloria na e rey cu ta bibu aleluya gloria na Dios tata asina ki Señor oh Dios ta bo poder ta bo gloria tur cos di abo Señor oh Dios tata ministra ministra caminda mande no por a yega tata laga bo palabra Señor oh Dios e weekend ta kita prioridad den nos cada un su bida aleluya gloria na Dios tata ki poder. Ki maraviyoso ki tushi ta pa ora nos tur ta huntu, Señor o Dios, den comunidad, den comunidad huntu, den unidad y un acuerdo. Ministerio mi ta bendiciona, o Dios, como un canal cu ta papia den bida di cada un, ca trece paz, ca trece, o Dios, ordo, ca trece tur cos, o Dios di gloria. Danki p'e unidad intimo cu nos tin cada un den nos cas. Danki, o Dios, tur cos di aba den nos cas. E Dios ta poderoso, e Dios ta glorioso, e Dios ta grandi, aleluya, e mente ki ta tremendo, e mente ki ta bendiciona, Tata sana Señor, o Dios, sana Señor, sana ruman Rendolof, aleluya, aleluya, o Dios, ora ba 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 Santo Steven Elemino tambe ta bendiciona, tur ta bendiciona, danki Señor, sana Señor. Yama Dios danki, yama Dios danki. E Dios e dokter riba tur dokter, e Jehová Rafa. Oh, sana Señor, Randolph. Sanacion. Aleluya. Yamele danki. Yamele danki. Aleluya. Aleluya. Danki Tata. Nos hasi nos hasi hopi orashon rumannan laga e adorashon ministra den bo kas den bo bida den bidor di abo den bida di bo ser kerinan permiti Dios yega djaleu aki aleluya sana Señor mm danki Tata danki Señor oh Dios Aleluya! Sana Señor. Danki Tata. Danki Tata. Sana Señor. Aleluya. Oh Dios. Danki Señor. Oh, aleluya. Sana Señor. Sana. Sana Dios. Oh Dios. Profeta Zoraida sende sende. Aleluya. Gloria na Dios. Sí Señor. Divino. Bis'é, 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 aleluya, Ruthmila Medani, gloria ta bo, ata aki, Ruthmila, bo t'ei, oh, aleluya, sana, gloria na Dios. Laga adorashon ministra bo. Den bo bida, den bo kas. Unda ku tin enfermo laga bo espíritu yega, o Dios, i laga bo espíritu sana manera bo a bisa. O Dios. Ani. Ani. Yahweh. Yahweh. Rafa. Ani. Yahweh. Rafa. Tata sana, sana Aleluya. Señor. Nos ta pidi bo, oh Dios. Nos ta pidi bo, Señor. Aleluya. Nos ta pidi bo, Señor. Sana, Señor. Nos ta pidi bo, Señor. Nos ta pidi bo, oh Dios. Nos ta pidi bo, Señor. Oh sana, mi Dios, sana. Sana, Señor. Aleluya. Cura, Tata, cura, Tata. Danki, Tata. Sana malesanan, Aleluya. Señor. Sana Oh Dios. enfermedadnan, Aleluya. Señor. Tata, no tin nada ku ta imposibel Oh, sí, pa bo. Señor. No tin Sana. situashon ni kondishon muchu difísil pa bo, oh Dios. Sana, Tata. Sana, mi Dios. Tata, nos ta roga bo, nos ta pidi bo. Pa fabor, Señor. Pa fabor, Señor. Pa fabor, Señor. Sana Abacadosh. Sana Abacadosh. Sana Abacadosh. Oh, bring Aleluya. healing, oh Lord. Yes. Bring healing into this nation, oh Sana nos Lord. famia kompleto, Tata. Nos yunan, nos nietonan. Oh, Tata, tur kaminda ku tin un di nos famianan drumí, nos ser kerínan den hospital, bejaardenhuis, verpleeghuis, Tata, sanashon. E dòkter di bo tur dòkter yega, Jehová Rafa, e Dios di sanashon. Sana, Tata. Aleluya. Sana, Tata. Aleluya. Oh, Santo Dios i Señor. Aleluya. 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 Laga e adorashon. Orashon. Laga e adorashon ministrá. Tata, ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá, Señor. Aleluya. I sana awe nochi, oh Señor. Nos ta pidi bo sana awe nochi. Nos ta konfia ku sanashon. Tata lo drenta kasnan i lo bo sana kondishonnan, lo bo sana kurpanan, lo bo sana malesanan, lo bo sana enfermedat. Pasobra bo palabra ta bisa ku tur rudia tin ku dobla i tur lenga tin ku konfesá ku abo ta Señor. Tata, kada malesa tin ku dobla pa bo, kada enfermedat tin ku dobla pa bo. Tata, Alzheimer, schizofrenia, Señor, Tata, diabetes, oh Dios, Tata, kada enfermedat, oh Dios, Tata, malesanan di kurason, oh Dios, Tata, malesanan venédiko, Tata, kanser, Tata, AIDS, oh Dios, Tata, preshon, oh Señor, Tata, tur, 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 Oh tur, Dios. tur, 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 Señor, tur tin ku dobla pa bo, pasobra bo nòmber ta Yahweh Rafa, bo nòmber ta Yahweh Rafa, bo nòmber ta Yahweh Rafa, bo nòmber ta sanador divino, bo ta médiko divino, oh Dios, Tata nos ta alsabo, Danki, Tata. nos ta Sana, alsabo, Señor. nos ta Aleluya. alsabo, nos ta alsabo, nos ta alsabo, nos ta alsabo, Kreador. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Oh Dios. Danki Tata, oh Dios. Oh sí, Señor. Abo ta doño di tur cos, Señor. Oh Dios. Aleluya. Oh Santo. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. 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 Danki, Tata. Sana, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, Tata. Aleluya, yes. Aleluya, yes. Sí, Señor. Oh Dios. Aleluya. Aleluya. Yama riba e sanger. Yama riba e sanger. Yama riba e sanger. E sanashon a tuma lama. Dios danki pa e sanger. E sanger. Aleluya. Yes. Yama Dios danki pa e sanger. Bendishoná te idioma papiamentu. Live riba YouTube. Live riba Facebook. Tur meinta. Di Shetor pa debor. Ministerio mi ta bendishoná. Aleluya. Hals yama riba e sanger. Aleluya. Si Señor. Aleluya. Danki Tata. Oh Dios. Danki Señor. Oh. Danki Tata. Danki Señor, oh Dios, pa bo sanger. Aleluya. Oh, sí Señor. Oh Dios. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Aleluya, mi riba e sanger. E sanger poderoso, e sanger completo. Aleluya. Aleluya. Yama riba e sanger. Aleluya. Hace sangre. Sí, Señor. Aleluya. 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 Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Oh Dios. Danki Señor. Liber, liber. Liber, liber. Aleluya. Mi ta liber, liber. Medio di e sanger y e palabra di e testimonio, manera ta pará den buki Revelacion. Aleluya. Aleluya. Mi ta liber pa medio di e sanger. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Gloria na Dios, liber, liber. Sí Señor. Danki Tata. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya! Aleluya! Asina ke rumannan, ministerio mi ta bendishoná. Aleluya! Nos ta tin un siman bendishoná. Nos ta tin un siman tremendo yen yen di kos nobo. Bendishoná, kanando un kaminda limpio puro. Bendishoná ta tur e rumannan ku tabata tei. Asina ki nos a te tambe djaluna. Djaluna bek mainta trempan shetor. Aleluya. Rumannan, no lubida ku den zomer ki nos tin nos aktividat di un bia pa aña ku doopdienst ku tur kos, amen. Nos ta un ministerio ku online, Facebook ku YouTube. Tur mainta di djabièrnè pa djaluna di shetor. Di djaluna pa djamen shetor pa nuebe ora tur mente nos hasi orashon. Amen. Orashon pa tur hende, orashon pa tur situashon, pa tur rumannan. Anto un bia pa ai nos tur ta topa otro den Delft. Amen. Ai pasá taba dos asia tur aña tremendo. Ai pasá nos tin doopdienst. Ey tabata tremendo do bendishoná. Amen. Anto nos kantika semper ku nos ta sera kuné nos dia ta Haleluya! Esta bon! Gloria na Dios! Mi ruman, e aña aki tambe ta tremendo. E aña aki Dios a kuminsá mustra nos kos kaba, anto no lubidá ku esun ku ke bini mañan ku nos, mañan mitar di kuater, ami, Evangelist Hubert Capello, ami ku mi kasá Profeta Soraida, anto ku ruman Danica Trappenberg ku Shwani Trappenberg. Bon, nos ta bai serka pa evangelisá den stad di Delft. Kaminda mi profeta, mi kasá ku e dos ruman muhé a bai kaba siman pasá. Anto ta tin hopi hende, amen. Anto ke ta pasa? Anto ta p'esei mi a disidí mañan, ami ku mi a bisa evangelist Hubert Capello tambe ku ta tuma parti nos ministerio pa bini ku nos mañan. Awor ku abo ke bo tambe por bini, bo ta bel mi, tuma kontak ku nimba kosa, tuma kontak. Danki danki Ruthmila, Ruthmila abo ta tuma parti completo Ruthmila, Ruthmila Medani corda cu bo ta tuma parti di nos di comienzo dwars door de storm bo pasa Ruthmila, gloria a Dios keda mantene nos oracion pasobra abo ta biba den su oracion un ta nos no un ta hende haci saca sa kete oracionnan cu nos ta haci cu ta limpi poderoso rumannan lami splica rumannan cu rumannan. Esun ku ke bin Delft serka nos, Nunka mi no ta leu. Bo ka bin Delft serka nos. Mitad di kuater mañan nos ta bai den stad di Delft. Un kaminda, kaminda tin hopi daklozen kasina. Nos ta bai parti sopi, nos ta bai parti kofi, anto nos ta papia ku nan obi Kristu. Amen? Papia ku nan obi Kristu. Gloria na Dios. Ta asina. Anto den zomer nos tin nos doopdienst ku nos konan un bia pa aña. Un bia pa aña nos ta mira otro. Tur hende ta mira ami, pero tur e rumannan aki ku ta online ta un bia pa aña nos ta mira otro. Nos tin tres aña kaba ta hasiendo kos aki. Un bia pa aña nos tur ta mira otro. Anto ta bendishoná. Ey, ta bendishoná. Nos ta kome, nos ta batisá hendenan. Ey, ey, tremendo. Hasi orashon. Ey, dushi. Delft ta sendé, sendé, rumannan. Haleluya! Grita aleluya den bo kas, ey, grita aleluya den bo kas. Grita aleluya den bo kas. Aleluya, Señor ta bon. Aleluya. Oh, profeta, profeta Ruthmila Medani. Ay, ay, ay. Profeta Ruthmila Medani, profeta Zoraida. Ora ku e profetanan a kuminsá ta, e pro, Dios a kuminsá buta tur kos riba mesa. Profeta Zoraida. Awor ke nan ta hopi. Profeta Rai, profeta, profeta Ruthmila Medani, sendé, sendé den de nerdrey. Aleluya, nos ruman koso, koe me atrobe koe su koe nos ruman, nos ruman Bernadina. Filomena Bernadina, aleluya, gloria na Dios. Tremendo. Tata, gloria na Dios ta hasi tur kos. Hende no por hasi nada. Amen. Hende, asina ki, asina ki ruman, nos a kuminsá fecha tur kasi dos aña kaba. Tur dia, anto nos tin ora di stòp pasobra nos tin kuenta di duna nos Dios so. Esaki ta di Dios e ta, di Dios. Dios a kumins'é, ta Dios ta disidí. Aleluya. Nos ta kanta aleluya. Kanta aleluya den bo kas. Aleluya! Yes! Gloria na Dios! Bendishoná te idioma papiamentu, pasobra nos ta uní. Nos ta riba YouTube live, riba Facebook live. Aleluya! Tur meinta. Pak pa bo ta tuma parti. Aleluya! Sendé, sendé! Gloria na Dios! Janet Marti, bon bini huntu ku nos. Aleluya! Bo ta na juiste adres. Limpio, puru, puru. Tur meinta, den unidat i un akuerdo, den orashon. Sigui bo bini pa nos trese pa bo pa bo bida, bo trabou, bo kas, bo yunan, bo serka, tur! Tur por ser karenan ta bini pasobra abo ta e porta, abo Dios a yama Janet, pa abo ta e porta pa e evangelio ministra dor di abo. Yega den medio di tur! Haleluya! Pasobra bendishoná ta e kas ku e famia kompletamente konvertí i entregá na Dios. Haleluya! Gloria na Dios! Limpi limpi! Esaki ta ministerio mi ta bendishoná Delft. Aleluya! Gloria na Dios! Si Señor! Marisa hoy, Mama Dina, Delft! Delft ta sende sende rumannan. Aleluya! Otmira kuminsá prepará be aña ki si bo ta bini. Aña pasá bon bin. Kuminsá hinka bo konnan bon den otro. Aleluya! Gloria na Dios y Señor. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Así que nos queda. Pero bueno, es un ministerio tremendo llamado de Dios. ¿No entiende? Aleluya. Gracias, Señor. Grita aleluya. Grita aleluya. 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 Gloria na Dios, Ludmila. Aleluya. Gloria na Dios. Un bes ku mi ta buta e boto, e boto, e boto ku Hesus mi tras. Bo sa dje, Ludmila, e boto den laman brutu ya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Ban pa nos alfa, alfarero, amo. Alfarero, laga Dios keda moldia bo. Laga Dios keda moldia bo. E alfarero, sinta na bo wiel. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya, yu alfarero. Sinta na bo wiel. Aleluya! Si Señor! Sinta na bo wil, sinta na bo wil, p'e moldia bo, p'e forma bo, p'e traha bo. Laga e forma bo, laga Dios forma bo. Bo ta e pottebakker, laga e forma bo. Alfarero, sinta na bo wil, forma mi, Tata, forma mi. Farero, dushi yo den presencia di Dios. Aleluya, tremendo rumannan. Den e presencia di Dios, bo no ta haya ni gana di bai. Asina ki nos ta keda. Ami ku mi kasá Profeta Zoraida, ruman, nos no ta haya ni gana di bai. Asina ki nos ta sinta. Anto ta bon no ku bo no tin kopertura, bo no tin nada. Bo no tin kuenta di duna nada na hende ku ta na Dios so. Niun no por bisa no stop, niun no por bisa na esaki ta nos studio. Ministerio mi ta bendiciona den dela. Para firme dilanti Dios, anto tin cuenta di duna na Dios so. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Sinta na bo wil. Dios sinta, Señor, oh Dios, moldié, preparé. Sinta na bo wil. Aleluya! Asina ke nos ta ruman, nos ta kuminsá fecha dormi ruman simana. Nos no tin ora di stòp, ket nos a keda één stuk dor. Sinta na bo wir, forma nos, moldia nos. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Bo por put'é riba bo televishon, bo por put'é unda ku bo ke pasobra nos ta riba YouTube live tambe. Bo ta bai riba YouTube, bo ta click Ministerio Mi Ta Bendishoná, anto bo ta haña nos live. Anto pa bo pa bo skibi tambe reakshoná riba YouTube, Bo tin ku subskribí. Ora bo subskribí, bo no tin ku paga nada. Anto bo ta skibi manera bo ta skibi riba bo Facebook. Anto bo por tok'é riba bo televishon den kas ku bo Facebook riba bo tur kos. Ke men di life lo sta limpi limpi. Esaki ta Dios ta forma entende. Esaki ta Dios. Nos idioma papiamentu unik riba YouTube live riba Facebook tur meinta. Aleluya! Formando un kos, formando un kaminda ku nos men komprendé. Pero ta Dios haci, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Si Señor. Aleluya. Aleluya! Gloria a Dios! Sinta na bo bil, esta bo. Nos ta den man di alfarero, nos mester a sende. Aleluya! Aleluya! Tur lokual ku nos tin den nos bida. Aleluya! Sinta na bo wil. Aleluya. Sinta na bo wil. Sal. Sinta na bo wil, sinta na bo wil, sinta na bo wil. Ministerio mi ta bendiciona rumannan. Aleluya. Den e mente ki. Den e mente ki Señor o Dios e djabierne. E djabierne mente ki Señor o Dios 6 di mart 2026 nos ta bai yega na final di nos programa. Gloria na Dios mi rumannan tur tremendo tremendo siman nos ta tin nos a caba nos siman yen yen y nos ta bay den djasabra e djasabra bendiciona un djasabra cu ta di Dios e ta e ultimo dia di siman cu nos mes di nos rust haleluya e palabra di Dios tabata bibu poderoso anto el a ministra tremendo amen gloria na Dios asina ki nos ta cera nos Nos siman, aleluya, alfarero, ambo, tremendo, aleluya, alfarero, gloria na Dios, aleluya, y Señor, sinta na bo wil, aleluya, sinta na bo wil. Danki Tata o Dios. Aleluya. Señor o Dios, Tata danki pa e djabièrnè aki. Danki Tata tur nos tur ku tabata huntu, Señor o Dios, Tata den unidat un akuerdo. Bo palabra ku ser ministrá dor di e kanal aki o Dios ka drenta o Dios, drenta den kada un ku tabata ta huntu ku nos, Tata, i pasa dor di dje i bai ministrá, Señor o Dios, kaminda man den nun por yega. I bai ministrá, o Dios, Tata, kaminda tur o dia tin ku dobla. Kaminda no tin pas, ta trese pas. Kaminda tin desunion, ba trese union. Tata, danki, o Dios, Tata, pa kada un tata, kada un mama, kada un matrimonio, o Dios, ku tin desunion, o Dios, ba trese pas i ba trese union. Danki, Tata, o Dios, ku e siman ku nos ta, e siman ki, o Dios, tabata tremendo. Un siman ku bo bai nos dilanti, o Dios, i bo boluntat ta kontinuá. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, e mente ki nos ta yama bo danki, o Dios. Mi rumannan tur bendishoná. Aleluya! Pasa un bon weekend, anto nos ta bisa Shabbat Shalom! Te djaluna meinta shetor nos tei, shetor! No lubida e alfarero aki ta tremendo no, esta bon! Alfarero ta tremendo rumannan, cuando bon nos idioma papiamento ta apart, esaki ta di nos e ta, aleluya, gloria na Dios! So long! Te djaluna, mi ta mira bosan djaluna ruman, djaluna mi shetor, mi shetor trempan trepan mi tei. So long! Dag! Fijne weekend! Sabat shalom!